أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله في الحديث الطويل الذي جاء في الإفك في تبرئة عائشة رضي الله عنها. En ɗonno waali nder hadiisewol juutngol, hadiisewol ifku, waato geccangol haala barrinaaki Aisha ka tuuma ka ɓe tuumino ɗum. قالت أم المؤمنين رضي الله عنها: ثم تحولت فاضطجعت على فراشي. قالت: وأنا حينئذ أعلم أني بريئة، وأن الله مبرئي ببراءتي، ولكن والله ما كنت أظن أن الله منزل في شأني وحيا يتلى، ولشأني في نفسي كان أحقر من أن يتكلم الله في بأمر يتلى، ولكن كنت أرجو أن يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم رؤيا يبرئني الله بها. قالت: فوالله ما رام رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا خرج أحد من أهل البيت حتى أنزل عليه فأخذه ما كان يأخذه من البرحاء، حتى إنه ليتحدر منه مثل الجمان من العرق، وهو في يوم شاد من ثقل القول الذي ينزل عليه. قالت: فلما سري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم سري عنه وهو يضحك، فكان أول كلمة تكلم بها: يا عائشة، أما الله عز وجل فقد برأك. الحديث. Imaamul Bukhari rahimahullah, o tokkiti dow hadiisewol, waato ifku ngol, waato waddi haala tabri'a barrinaaki Aisha, Ummul Muminina Aisha, o wi'i, yaake Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam yahano yer saare baaba maako e daada maako yer Madina, en janngino waato annde Aisha man, waato wolwi, yecci laaɓgo muuɗum her tuuma ka. O timminiri be waato annan nanndidingo hoore maako be Annabi Yaqub alayhi salam. Haa Annabi Yaqub Jawmiraawo yeccino, wi'no: "فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون." O wi'i yaake nde o wi'i banni go, hooti o firliti kanko Aisha, o waali dow be'itte maako. Nden nden o wi'ata wakkati maajum, Allah ɗo anndi min kam mi laaɓɗo. Allah seniiɗo laɓɓintam bo be sababu laaɓugo am. Sey kay, waato mi hunorake innde Allah, mi lattaaki mi ɗonno tamma, mi yikkayno Allah jippinan waato annde aayaaje ni Alqur'aani har saani am ɗum latta wahayu janngeteeɗo, mi numay non kam. ولشأني في نفسي كان أحقر من أن يتكلم الله في بأمر يتلى. Mi ɗon wi'a saani am her nafsu am, waato ɗum jawni ɗum ɓurɗum yawneego ni no Allah seniiɗo wolwa har am, wolwa haala am, ɗum latta nder Alqur'aani, mi ɗo tamma mi yottaaki non. Allah wolwani fii waato annde Alqur'aani ko janngete saani am, mi tammaaki mi yottoto non kam, mi numay ɗum. ولكن كنت أرجو أن يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم رؤيا. Amma sey kay mi ɗo tamma yo, waato mi ɗo tamma Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hoyɗan koyɗol ni laɓɓinangol yam. Mi ɗo numa ni Nulaaɗo Allah, o hoyɗan koyɗol ni ngol Allah laɓɓinirta mi yiina mo ni mi laaɓɗo, يبرئني الله بها. Aisha wi'i mi hunorake innde Allah. ما رام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Raama ngol, masdar maagol, riiman, رام يريم ريما، ليس رام يروم روما. Waato maana man Annabiijo sendiray, ما فارق. Annabiijo sendiray, waato hannde haa joonde muuɗum o sottay ɗon ni, ما رام bi maana ما فارق. O sendiray joonde maako, o wurtay, gooto bo wurtay, min ɗon nder suudu man ɗon ɗon, haa waato hannde jippinaama dow maako wahayu. Min ngi'i waato Annabiijo yeeso mum ɗo waylo. Nonnon, waato hannde to wahayu ɗo jippa dow maako, فأخذه ما كان يأخذه من البرحاء. Nangri Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ko latti nangrata mo, ɗum woni waato شدة الكرب، البرحاء شدة الكرب. Waato min yi'i bana o oppaaɗo, waato min ɗo yi'a saatugo, waato hannde ko wofata mo nonnon to wahayu wari jippaago her maako. كأنه محموم. Waato hannde min ngi'i Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, waato hannde wahayu jippi dow maako, yeeso maako wayli, o ɗo haɓda be saɗirma. Sey min ngi'i waato hatta innahu la yatahaddaru minhu mislul juman. Waato min ngi'i ɗo diirto, ɗo ila waato her yeeso Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ba koɗe, min al araqi, nguleenga. O wulwini cip. Nde o wulwini waato nguleenga go, waato hannde ɗo ila her maako bana koɗe, waato hannde tokkita her gaasaaji ɓanndu maako, nden toɓɓita. Kanjum o wi mislal juman. Wa huwa fi yawmin shad, o wi ɗum nyalawmaare feewnde bo nde gulɗum walaa her muuɗum sam. Yo to ko waɗi non ɗo, ngam sababu teddugo wahyu, min siqalil qawli allazi yunzalu alayh, ngam teddugo waato konngol jippinteengol dow maako waɗata mo non. Sey non non Aisha go wi'ata, falamma surriya an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, surriya anhu wa huwa yadhak. Nde ɗum huncanaama mo, ɗum timmi, waato hannde ɗum timmi, waato hannde ɗum hunci ko woni nder maako saɗeende go, waato sey min yi'i o ɗo jala. Annabiijo ɗo moosa, jaleeɗe Annabiijo ɗum moosaango. Waato sey min ngi'i o ɗo jala. Fa kana awwalu kalimatin takallama biha, aran kalimawol ngol o wolwi ɓaawo maajum, Aisha o ƴewni, o wi'i, ya Aisha, amma Allahu azza wa jalla faqad barra'aki. O wi'ata an Aisha, amma Jawmiraawo jaaliiɗo mawɗo laɓɓini ma, haqiiqa Allah laɓɓini ma. Allah barrini ma her tuuma ka ɓe tuumi ma. Fa qalat ummi qumi ilayhi. Sey daadiraawo am wi'ata, ƴumma her Annabiijo, ƴumma her maako, yaha her maako, ƴumma yaha her maako. Qalat, sey non non Aisha wi, fa qultu, wallahi la aqumu ilayhi, wala ahmadu illa Allah azza wa jal. Wa anzala Allahu azza wa jal, inna alladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Jawmiraawo jippini aayaaje ɗe ila al ashri al ayat kulliha ila qawlihi ta'ala, walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim. Allah jippini aayaaje 10 her Suratu Nur, barrini waato hannde laɓɓini Aisha. Sey non non Aisha go waato nde daada maako o wi ƴumman Annabiijo, o wi mi hunake innde Allah, mi ƴummataa mi yaha her maako. Mi yettataa koo moye sey Allah laɓɓinɗo yam. Mi yettataa koo moye sey Allah jaaliiɗo mawɗo. Allah jippini aayaaje Allah jaaliiɗo mawɗo, o jippini aayaaje 10 her suurawol man. Kanjum o wi waato al ashara al ayati kulliha, aayaaje 10 tokkotirɗe ton daga konngol Allah, inna alladhina ja'u bil ifki, wadduɓe fewre tuuma, ɗum jama'aare wonde nder mooɗon. Taata ngikke fewre nde ɓe ngaddi ɗo, ɗum sarru haa mooɗon. A'a, ɗum hayru, ɗum hayru her mooɗon, ngam haa Allah busta naafiki'en. Woodani kala gooto nder maɓɓe wadduɓe fewre man fuu, ko e paggiti ɗum woni e junuuba. Waato keetiniiɗo ɓurna fewre man mawɗum maajum kam fuu, waato woodani mo yangada naawka her laahira, kanko wi'ete Ibnu Ubay. Waato ɗum tokkiti kadi haa ɗum yotti konngol Jawmiraawo, "Lawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim." Ɗo ragare aayaaje 10 man. To naa waato mo'ere Allah dow mooɗon be hinnaye Allah, o accataa non, waato o yangitan on, ngam Jawmiraawo o kinnoowo, o faroowo. O wi, "Falamma anzala Allahu hadha," nde Allah seniiɗo jippini ɗee ɗo, konngol ngol. "Falamma anzala Allahu hadha fi bara'ati, qala Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu, wa kana yunfiqu ala Mistah ibn Uthatha li qarabatihi minhu wa faqri. Wallahi la unfiqu ala Mistahin shay'an abada ba'da allazi qala li Aishata ma qal. Fa anzala Allahu ta'ala, ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. قال أبو بكر: بلى والله إنني أحب أن يغفر الله لي. فرجع إلى مصطح النفقة التي كان ينفق عليه. Nde ni aayaaje go ɗe njippi, Allah jippini konngol ngol, waato her laɓɓinki Aisha, o wi'ata her barrinaaki yam, Abubakar Siddiq ɗum baaba maako. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mo Allah yerdi, sey wi'ata, waato hannde kayum ka jotta kam acci nafkugo mo o hokkanno, woodi banndiiko goɗɗo feere talakaajo, bi'eteeɗo Mistahu ibnu Usasa. Abubakar Siddiq kayum waato hannde sangananno mo her nguure maako. O lattake o ɗonno nafka, waato o ɗo hokka Mistahu ibnu Usasa. Mistahu man fuu, waato nde ɓe mbolwi haalaaji man, kanyum fuu nasti ka wolwi, tokkitani yimɓe. Kanjum Abubakar Siddiq wi, waato hannde, waato mbandiigu ngu o hokkiranno oo ɗo ɗum sababu mbandiigu, waato hannde o hokkanno Mistahu ɗo, be sababu talakaaku muuɗum go, o hokkanno ɗum ɗo, o huni, o wi, "Wallahi la unfiqu ala Mistahin shay'an abada." Mi hunore Allah, mi hokkataa Mistahu ibn Usasa huunde ko ɗumejum haa foroy. Waato o fewani ɓiyam meere, ɓaawo, waato hannde o wi'no Aisha ma qala ko o wi. Waato nder yimɓe ko wolwata ɗo, Mistahu fuu wolwi be maajum. Kanjum waɗi Abubakar Siddiq tikki, o wi o ta'i mo'ere nde o waɗananno on man. Nde Abubakar Siddiq wi non, aaya jippoy ɓaawo ɗon. Waato hannde feli Abubakar Siddiq har mo'ere nde o waɗanno man taata o taƴa nde. Allah jippini aaya wi'ata, jam'en mo'ere, jam'en jawle. Taata ɓe kuno, jam'en jawle her mooɗon, ulul fadli minkum, jam'en mo'ere her mooɗon taata huno, jam'en feesaare her jawdi taata huno, dow waato ɓe ndokkataa, ɓe kuno way ɓe ndokkataa, waato hannde jam'en bandiraagu, be miskin'en, yurumɓe, be muhajirinko'en ferdaaɓe diga Makka hooti Madina, waato ferdaaɓe ɗatal Allah, ɓe mbi'a ɓe kuno ɓe ndokkataa ɓe, taa ɓe mbaɗa non. Taa ɓe mbaɗa non, yo ɓe njaafo ɓe, yo ɓe ɓeenu, taa ɓe nangira e be boofi maɓɓe, ɗum woni wal ya'fu wal yasfahu. Ɓe ngiɗaa na? Ɓe ngiɗaano Allah yaafo ɓe na? Jawmiraawo jaafoowo kinnoowo. Nde Abubakar Siddiq radiyallahu anhu o nani aaya ka ɗo, o wi mi yiɗi. O wi, "Bala wallahi innani uhibbu an yaghfira Allahu li." Mi hunorake innde Allah, mi ɗo yiɗi Allah yaafo mi. O lori o ɗon moƴƴana go ban naane. O lornani ɗum nafakka muuɗum go, o acci hunayeere maako nde o wi'no ndeya go. Waato o huni ko, o huuwi ko ɓuri. O laatake o ɗo hokka Mistahu ibn Usasa deydey nafakka ko o hokkanno ɗum naane. Wa qala wallahi la anzi'uha minhu abada. O wi mi hunorake innde Allah, mi accataa nafkugo on man, mi ittataa nafakka man her maako haa foroy. Qalat Aishatu wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yas'alu Zainaba ibnata Jahshin an amri. فقال: يا زينب، ماذا علمت أو رأيت؟ فقالت: يا رسول الله، أحمي سمعي وبصري، ما علمت إلا خيرا. قالت: وهي التي كانت تساميني من أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعصمها الله بالورع، وطفقت أختها حمنة تحارب لها، فهلكت في من هلك من أصحاب الإفك. O wi'ata, kanko Aisha radiyallahu anha, Ummul Mu'minina radiyallahu anha, o wi'ata yo Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, diga aayaaje man jippay ɗo, o ɗonno ƴama yimɓe haala Aisha. O yi'i o ƴamino Usama, o ƴami Aliyu ibn Abi Talib, o ɗonno ƴama, sey o ƴami nawliraawo Aisha. O ƴami nawliraawo Aisha bo no ngiiɗa har nawla o, ɗum ɓe tuumi ɗum ɗo. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ƴami Zainab, ɗum debbo annabiijo, ibnata Jahsin an amri, o ƴami haala Aisha, haala saani Aisha ɗo, o ƴami nawliiko wi'eteeɗo Zainab. O wi'ata, "Ya Zainabu," annabiijo wi'ata, "Ya Zainabu, an bo ko annduɗa her haala Aisha ɗo? Ko ngiiɗa kam?" Zainab go wi'ata, "Ya Nulaaɗo Allah, min kam mi ɗo reena nanɗe am, mi ɗo reena giɗɗe am, walaa ko nanmi, walaa ko ngiimi." Waato hannde min mi ɗo reena nanɗe am her nango pewe yimɓe, mi ɗo reena giɗɗe am bo har yiigo ko ɓe, waato hannde ko halli, walaa ko ngiimi her Aisha, walaa ko anndumi, walaa ko nanmi. Min kam walaa ko mi anndi illa khayran, sey khayru, ɗum nawliiko bo. Yo kanjum waato Aisha wi'ata, oo ɗo kam, kanko on ɓurno bo waato daraja her saare man. Kanko man ɗo, o ɗo fooɗotira be am. Waato Aisha ɓuri yiɗeego her saare Annabiijo radiyallahu anha. Kanjum o wi, waato Zainab bintu Jahshin o, o lattake tusamini, o ɗo ɓangotira e am. Waato kanko fooɗotirta e am her saare man. Min azwaji Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, rewɓe Annabiijo fu kanko ɓuri waato tilmugo ɓaawo min. Waato nden Allah reeni mo ngam diina maako. Fa asamaha Allahu bil wara'i. Allah reeni mo naataago her tuuma man bil wara'i sababu durtaare. Ndaa o nawliraawo. Annabiijo ƴami mo bo, to ɗum goɗɗo duniyaaru kam, wolwanno haalaaji mettuɗi. Nde o goɗɗo waato hannde diina, Allah reeniri mo be sababu diina maako, kanko o wi walaa ko o anndi her maajum, koyna khayru. Kanjum Aisha mantiri mo banni. O wi nden deerɗiiko kanko waato hannde deerɗiiko debbo wi'eteeɗo Hamnatu bintu Jahshin. Waato hannde wi haa jingana nawlum. Waato haa jingana Zainab kayum ka wolwi. Waato halki nder halkuɓe, bi maana naati pewe heɓi junuuba muuɗum. Kanjum o wi wa tafiqat ukhtuha, derɗiiko wi'eteeɗo Hamnatu, tuharibu laha, kayum ɗo haɓana mo, wayo, wato ɗo jingana mo kadi heɓa tuumanmi. Fa halakat, kayum halki naati nder junuuba, fi man halaka, nder halkuɓe, min ashabil ifki, nder yimɓe ifku, yimɓe tuumuɓe Aisha radiyallahu anha. Ɗo wiyete hada akhiru hadithil ifki huna. Sawfa ya'ti nafsul hadith ba'da thalathati abwabin aw arba'a. Wato ɗum tammi wargo hadisowol ifku ngol en jangi man be hoore mum ɗatal feere, ɓaawo baabuuji tati ko nayi. Alhamdulillah. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب قوله تعالى: ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. وقال مجاهد: تلقونه يرويه بعضكم عن بعض، تفيضون تقولون. Imaamul Bukhari rahimahullah o waɗi tarjama be aaya Suuratu Nuur. Jawmiraawo wi, to naa ngam moƴƴere muuɗum dow mooɗon be hinnare maako e duniya e laahira, meemanno on har ko nduufuɗon nder maajum, ɗum woni o haalaaji fewango Aisha, meeman on azabun azim, yangada makka. O wolwani waato hannde masalan ummaatoore tawaande yaake nden. To naa ngam hinnaye Allah e moƴƴere mum dow mon, yangada Allah wapanno on yangada makka har ko nduufuɗon nder muuɗum. Tafsiroowo Alqur'aani Mujahid, wa qala Mujahid, o wi: "Talaqqawnahu bi alsinatikum." Talaqqawnahu ɗo o wi maana man, yarwihi ba'dukum an ba'din, yoga mooɗon ɗo filla hedi yoga, sottina haalaaji, wayne wi ni, wayne wi ni. Tufidun, ay taquluna, ko mbi'oton. قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سليمان عن حصين عن أبي وائل عن مسروق عن أم رومان أم عائشة أنها قالت: لما رميت عائشة خرت مغشيا عليها. Muhammad ibn Kathir, Shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah, o tokkiti be shaykhu en maako haa o yaari haa sahaaboojo hadiisewol Ummi Ruman, daada Ummul Mu'minina Aisha, kanko danyi Aisha, kanko o wiyete somoore maako Ummu Ruman. Kanko man o wi wakkati Aisha tuumaama, tuuma ka e pewani ɗum, o faɗɗa, kharrat maghshiyan alayha, o suuwi, o do'i, o faɗɗaaɗo sam. باب إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم، وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. O bawwamni ka bo be waato baabuwol ngol bo be aaya fahin. Jawmiraawo wi wakkati taɓɓoton ɗum, pilloton ɗum be ɗemɗe mooɗon, wayne wi ni, wayne wi ni. Mbi'on be kunduɗe mooɗon, ɗum taakid, ngam en anndi kunduɗe wolwata. O wi lattanaaki on anndal her man bo, on ɗo pewa wayne wi ni, wayne wi ni. On ɗo ngikka ɗum koyɗum her Allah, on torrata. Alhaal bo kanjum ɗum junuuba maapindiya her Allah. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام أن ابن جريج أخبرهم قال ابن أبي مليكة: سمعت عائشة تقرأ إذ تلقونه بألسنتكم. Imaamul Bukhari waddi hadiisewol Ibrahimu ibnu Musa, ɗum shaykhu maako. Kadi haa o wangina qira'a ka Aisha jangiri haa talaqqawnahu, kanjum o wi Ibnu Abi Mulaika wi nani Aisha ɗo jangira iz talaqqawnahu bi alsinatikum ɗo be masugo laamu man les ko luuti siddere, maana man gootel, iz taliqunahu bi alsinatikum. Wakkati on taɓɓoto ɗum, on wi'a wayne wi'ni, kanjum won fewre. Ma'khuzu min al-walqi, wal walqu huwa al-kadhib. Waato dogaago her fewre wakkati pewoton be ɗemɗe mooɗon, on wi'a wayne wi'ni, waato her tuuma Aisha. Babun. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. Jawmiraawo wi ko haɗi wakkati nde on nani fewre maajum ɗon, ko haɗi mbi'on haandanay min no min mbolwa nde? On mbi'ano le subhanaka, kayeefi e senneeki Allah, ɗum ɗo ɗum tuuma makka, ɗum fewre, haɗi on mbi'a non? Ko haɗi on wi'go non? Ɗum itaabu, waato har waato wolwuɓe man ɗum feloore. Ko haɗi mbi'on waato ɗum ɗo nde on nani fewre man, koni on ngewtanta, kon to mbi'ɗon, waato ɗo ɗum buhtanun azim, ɗum fewre mawnde, ɗum tuuma. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن عمر بن سعيد بن أبي حصين قال حدثني ابن أبي مليكة قال استأذن ابن عباس قبل موتها على عائشة وهي مغلوبة، قالت: أخشى أن يثني علي فقيل ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن وجوه المسلمين. قالت: ائذنوا له. فقال: كيف تجدينك يا أماه؟ قالت: بخير إن اتقيت. قال: فأنت بخير إن شاء الله تعالى، زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم ينكح بكرا غيرك، ونزل عذرك من السماء. ودخل ابن الزبير خلافه فقالت: دخل ابن عباس فأثنى علي ووددت أني كنت نسيا منسيا. Imaamul Bukhari rahimahullah waddi hadiisewol Sheikhu maako Muhammad ibnul Musanna. O tokkiti be sheikhu'en maako haa o yaari haa Ibnu Abi Mulaika. Ibnu Abi Mulaika wi'ata Abdullahi ibnu Abbas duŋtini haa Aisha, o silmini haa o hofna Aisha nyawɗo. استأذن ابن عباس قبل موتها على عائشة. Ibnu Abbas duŋtini على عائشة قبل موتها, yeeso maayde Aisha. Waato Aisha nyawi, waato nyaw laarnungu masin. وهي مغلوبة, o jaalaaɗo, waato be naawalla. Nden Ibnu Abbas, Abdullah ibnu Abbas wari haa hofna mo nyaw. Sey nonnon ɗaɓɓiti bo no naata hofna mo. Nden Aisha wi'ata, mi ɗo hula أن يثني علي, ta o wara o maŋgtammi. Waato mi ɗo hulani ta o wara o wolwana mi, way mi boɗɗo, mi kaza, mi kaza, ɗum mi miijata. Sey yimɓe tawaaɓe haa ton wi'ata Aisha, sika o kam silminɗo haa maaɗa ɗo, ndikka to a acci o naati. Ɗum ɓii bappa Nulaaɗo Allah salai. O ɗon bo nder yimɓe tedduɓe yimɓe, من وجوه المسلمين, nder hoore'en juulɓe o woni. Ɓe mbi banni ɓe seyti kadi heɓa o naata her Aisha. Sey Aisha wi'a to duŋane mo kadi o naata. ائذنوا له, duŋane mo. Ɓe duŋani mo, nde o naati, o wi'ata daada maako Aisha Ummul Mu'minin, o wi'ata, "كيف تجدينك؟" O wi'ata Aisha, "Noy a maatata, noy ɓandu ma wa'i?" en mbi'ata. Waato o ƴami mo waato haala nyawu maako. No a maatata her ɓandu ma, no a maatata? Aisha wi'ata mo, "بخير إن اتقيت." Wi'ata mo be khayru, to a laatake من أهل التقوى. Be khayru ngondu, waato إن كنت من أهل التقوى. Sey nonnon Aisha wi'ata mo, sey Ibnu Abbas go lori wi'ata mo, "فأنت بخير." Sey wi'ata mo, "An o a ɗo be khayru, to Allah seniiɗo muuyi." Maŋgti mo bo. Wi'ata mo, "An o a debbo annabiijo Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo Allah te'aay debbo bikriijo. Annabiijo hoowaay waato debbo pamaro bikriijo fuu ko luuti an. Ɗum heeruruyeeji maaɗa. To geldol maaɗa bo jippi diga asama. Allah seniiɗo jippini aayaaje laɓɓini ma her tuuma yimɓe ko fewanno ma, walaa keɓɗo ɗum banni." Yo maŋgti mo ko o hulanno go. Sey Ibnu Abbas kurnisiyan mansiya. Hadiisewol men naane o waddi haa o yaari kadi o wi Ibnu Abbas duŋtini haa Aisha, o waddi hadiisewol man ba maana ngola, kanjum wiyete nahwahu. Amma haa ragare maagol o wolwaay haala nisiyan mansiya. قال: باب قوله تعالى: يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا، أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. قال: حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: جاء حسان بن ثابت يستأذن عليها، قلت: أتأذنين لهذا؟ قالت: أوليس قد أصابه عذاب عظيم؟ قال سفيان: تعني ذهاب بصره. فقال: حسان رزان ما تظن بريبة وتصبح غرسى من لحوم الغوافل. قال: لكن أنت. Hadiisewol ngol bo, waato o waddi aaya, o waari tarjama. Jawmiraawo wi waajake on, onon muumini'en, taata on lora on ngecca, on ngewta ko nandi be kaa ɗo, taa tuumon irin waato bana tuuma Aisha ɗo. Allah waajake on to ni on co'ito haa ko nandi be maajum haa abada to on laatake on muumini'en. Nden Imaamul Bukhari rahimahullah waddi hadiisu Shaykhu muuɗum Muhammad ibn Yusuf. O tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisewol wiyete Ummul Muminina Aisha radiyallahu anha. Ummul Muminina Aisha o wi Hassanu wari haa maako. Hassanu ibn Sabitin ɗum sha'irun Nabi sallallahu alayhi wa sallam, gimanoowo annabiijo gimɗi. Hassanu o wari waato o ɗon duŋtina har Aisha. Hassanu man fuu nder wolwuɓe haalaaji man. Yo kadi kanjum to ɓe ɗon mbolwa haalaaji taa goɗɗo nasta, Hassanu man fuu e tappi ɗum haddul firiya, radiyallahu anhu. Waato ɓe fiyi mo ɓocci firiya, waato hande tuuma. Kanko o sha'irun nabi, nden o wari haa Aisha kadi o silmini, o naati yer Aisha. Kanjum Aisha wi nde o ɗon duŋtina yer muuɗum, sey non non waato tawaaɗo her Aisha go ɗum Masruku. O wi'ata kadi a duŋanan o fuu naata her maaɗa. Kanko fuu na o wolwi haalaaji ɗo na? Ata'zanina li hadha, yala a duŋanan ba o ɗo fuu naata her maaɗa? Sey Aisha wi kayya. Awalaysa qad asabahu azabun azim, o kana yangada makka go heɓi mo na? Na Allah seniiɗo wi'no waato hande masalan, waato hande man tawalla, waato mo heetinno waato hande yangada makka, wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim na? Mo hewtinno waato hande, mo heetinno ɓurna haala man ka fuu na woodan ɗum yangada makka. A yi'ay kanko ka diga duya ɗo wumina. Waato hande woodi ko ɓuri mbumdam her duya na, na o ka yangada man heɓi ɗum. Aisha wi banni. Awalaysa qad asabahu azabun azim, wela ka lattaaki wafi mo yangada makka na, a yi'ay o wumina. Sey Sufyanu wi ko o nufata yangada makka ɗo, waato zahaba basarihi, teetugo giɗɗe maako. Waato Hassanu man hidde maaya ɗo giɗɗe mum teeti. Kanjum Aisha wi o kana o fuɗɗi yangada na o heɓi azabun azim na. Ɗum woodi muskila her hadisewol ɗo. Ko woni muskila man ɗo? Wallazi tawalla kibrahu minhum ɗo, en saalino ɗum naafikiijo Ibnu Ubayyin on. E nde ɗum warti fay Hassanu on. Yo riwaya ka ɗo woodi muskila, no moodiɓɓe man tafsiriri ɗum, ɓe wi riwaya ngoɗka feere firti muskila man. Waato riwaya ngoɗka feere wi waddiri waato hande kanko fuu minhum, o yoga maɓɓe, na waato hande kanko on hettini ɗum. Waato o lattake mimman, waato hande nder ɓen, waato hande ɓe yangada man heɓata. Nder yangada man kanko o heɓi her duya o wumi. Amma Ibnu Ubay kanyum heɓan yangada man her laahira. Ni on ɓe halliri iskal man. To ko wiyete waato hande Hasanun ɗo, Aisha, waato kaɗitiiɗo, dentiiɗo. Waato hande o ɓadortaake hallende. Razanun de'uɗo, ma tuzannu bi ribatin, mo tumrataake waato hande masalan ko tumete fuu. Wa tusbihu, kanko o ɗo laata, ngarsa o kelɗo o beelaaɗo min luhumi her tewuji algawafili rewɓe woytiiɓe. Bi maana o nyo'ata. Waato o nyo'ata. Ɓaŋti mo wi o kaɗitiiɗo, dentiiɗo, de'uɗo mo tuumataake, waato be hallende fuu. Kanko mo nyo'ata yimɓe. Waato nden nde o wi banni, o maŋgti Aisha go, Aisha wi, "An kana naa non kadi, an kana a nyo'i." Aisha wi, "Lakin anta, amma an kana naa non kadi, lakin anta, an kana kadi a lattay, waato hande mo nyo'ata." Anta ɗo, waato hande timmingo jumla man, anda ba wiigo lasta kazalika, an kana naa non a wa'i kadi. Babu qawlihi, konngol Jawmiraawo seniiɗo: "Wa yubayyinu Allahu lakumul ayati wallahu alimun hakim." Allah seniiɗo ɗo wanginana on aayaaje, dalilaaji. Jawmiraawo kam o annduɗo, o jam hikmaajo. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي قال أنبأنا شعبة عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق قال: دخل حسان بن ثابت على عائشة فشبب وقال: حصان رزان ما تظن بريبة وتصبح غرثى من لحوم الغوافل. قالت عائشة: لست كذلك. قلت: تدعين مثل هذا يدخل عليك وقد أنزل الله: والذي تولى كبره منهم؟ فقالت: وأي عذاب أشد من العمى؟ وقالت: وقد كان يرد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yo, waato waddi hadiisewol Shaykhu maako Muhammad ibn Bashar, kanko Imam al-Bukhari rahimahullah. O tokkitini haa o yaari sahaaboojo kadi, haa o yaari taabi'iijo wi'ete Masruq. Masruq wi Hassan ibn Sabitin ɗum sahaaboojo. O wari o naati yer Aisha, o duŋni, o naati yer Aisha, o ɓoccaama kanko fuu yer fitina maajum, o yewti haalaaji ko yimɓe ngewtata. Radiyallahu anhu, nde o naati yer Aisha go, fa shabbaba. Fa shabbaba ɗo o yimndi, en wi'ata enen kay Fulfulde. Waato o fayɗini, o wolwi ngari rewɓe kadi, o wolwi haala Aisha. O yimndi sey nder gimi maako man ɗo, o waddi satol ngol ɗo: "Hasanun razanun ma tuzannu bi ribatin wa tusbihu gharsa min luhumil ghawafili." Ɗum ɗo ɓedda haa siyar, sati man o yimi haa ɗo ɗuuɗɗi. Aqilatu hayyin min Lu'ayy ibn Ghalibin, kiramil masa'i majduhum ghayru za'ili. Muhaddabatun qad tayyaba Allahu khimaha wa tahharaha min kulli su'in wa batili. O yimi ɗi ni waɗan ba joweetati ni haa ɗo. Yo waato ko woni maana satol man ɗo, o wi Aisha nangtiiɗo, kaɗitiiɗo, de'uɗo, mo tumrataake waato hande ko tuumete fuu. Sey ko o tumortaake ko tuumete fuu. O nyo'ata, waato o latto waato hande o beelaaɗo teewu waato woytuɓe, kanko o nyo'ata. Nde o wi banni go, sey Aisha wi mo, "An kana a nyo'an kadi?" Aisha wi mo, "Lasta kazalik, an kana a lattaaki bannon kadi." Qultu, nden waato o wi'ata, kanko waato filluɗo hadiisol Masruqu wi, mi wi, Aisha, a acca o fuu naata yer maaɗa? Tada'ina misla hadha yadkhulu alayki, a acca bana o ɗo fuu naata yer maaɗa? Ndaa yaake ɓe mbolwanno haala pewe ɗo, o wolwi kanko fuu haala gikku maaɗa. O fuu a acca naata yer maaɗa? Alhaal Allah jippini aaya yecci bo, wolwoɓe irin man ɗo waato hande, wallazi tawalla kibrahu minhum. On waato keetiniiɗo ɓurna haala man woodani ɗum yangada makka, kanko bana o ɗo fuu naata yer maaɗa. Sey non Aisha jaabi Masruqu wi'a kayya, woodi yangada ko ɓuri waato mbumdam her duniya ɗo na? Wa ayyu azabin ashaddu min al ama? Kay yangada ɓuri sa'atugo dininta mbumdam? A yi'ay kanko ko yangada man wafi mo, a yi'ay o wumina. Wa qalat Aisha wi, wa qad kana yaruddu. Ko waɗi mi acci o naati ɗo, o lattake o ɗo ɓokkana Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam to heeferɓe huɗi diina fuu, o sha'irun nabiyyi kadi, kanko bo o rudda nder gimɗi maako on banni. Fa inna abi wa walidati wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. O ɗon waato hande ko heeferɓe mbi fuu, kanko bo o rudda, waato o rudda waato gimɗi man, o huɗa heeferɓe man, o mettinana ɓe. Kanjum Aisha wi ngam o ɗo ɓokkana Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam waɗi mi acci o naati. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم، لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون، ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم. Imaamul Bukhari waddi tarjama be aaya Alqur'aani nder Suuratul Nuur, haa qissatul ifki, haa hadiisul ifki, Har tuuma ka yimɓeeji waato tuumino Ummul Mu'minina Aisha. Jawmiraawo seniiɗo feli yimɓeeji, o wi'ata ɓeen yiɗɓe ni no ni hannde halleende waato janjo, alfahisa zina, waato yiɗɓe ni waato hannde faasikaaku janjo her juulɓe, her nuɗɗinɓe, yiɗɓe non ɗo woodani ɗum yangada naawka her duniyaaru be laahira fuu. Her duniya to goɗɗo tuumi goɗɗo njeenu, waato hannde o fiye ɓocci 80, haddul firya, ɗum wiyete yangada maako her duniya. Yangada her laahira bo, waato hannde ɗum yiite alaahira. Jawmiraawo ɗo anndi alhaal, onon on anndaa. To naa ngam mo'ere Allah dow mooɗon be hinnaye Allah, waato yangada man heɓanno on. Jawmiraawo kam o kinnoowo, ra'ufur rahim. Haa defte goɗɗe o waɗa ila qawlihi ra'ufur rahim, haa nuskaaje goɗɗe haa Sahihul Bukhari. Tashi'u ɗo, o wi maana man tazharu, giɗɗo waato hannde no ni hannde faasikaaku wanga, waato hannde tashi'a ɗo maana o wi tazhar wanga. Wa qawluhu ta'ala: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Ɗon bo Jawmiraawo seniiɗo waɗani Abubakar Siddiq itaabu wa feloore. Abubakar Siddiq o ɗonno hokka nafakka haa Mistahu, bandiiko talakaajo, o ɗonno nafka ɗum, nyaamna ɗum, hokka ɗum boteeji. Nden nde waato fewre man waɗi ɗo, on man nasti haalaaji man ɗo yewta. Abubakar Siddiq tikki ta'i, wi kadi hunake hokkataa mo waato hannde ko hokkanno mo neemaaji go. Nden Allah seniiɗo wi taata o huno. Jawmiraawo wi jam'en mo'ere her mooɗon onon juulɓe, was-sa'ati e feesaare jawdi, la ya'tali ta huno, ta huno waato waɗata mo'ere. Ta huno dow o hokkata bandiiko'en, ta huno dow o hokkata miskin'en, ta o waɗa non, ta o huno dow o hokkata talaka'en muhajirinko'en, ferɓe her gure muuɗum hooti Madina ngam jihaadi. Yo ɓe njaafo ɓe man, e ta ɓe nangra ɓe ɗum. On ngiɗa Jawmiraawo farana on na? Jawmiraawo paroowo kinnoowo. Nde aaya man jippi Abubakar Siddiq, ba en janngino saali, o wi o yiɗi. O lorti o ɗon moƴƴana oya bo. وقال أبو أسامة عن هشام بن عروة قال أخبرني أبي عن عائشة قالت: لما ذكر من شأني الذي ذكر وما علمت به، قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في خطيبا. Ummul Mu'minina radiyallahu anha Aisha o wi wakkati ko nde wolwa har saani am ko wolwa, ngam ɓe mbolwi gikku maako, ɓe tuumi mo be ko goɗɗo fotaay wiigo mo. O wi nde wolwa har saani am ɗum ko wolwa, mi anndaa ɗum sam min. Ɓe ɗon mbolwa, mi anndaa, sey Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, o dari her khutba, o dari dow mimbar maako, o khutban, o haala man ɗuuɗi masin. Annabiijo wa'i mimbar, waato nder juulurde muuɗum, khatiban, khutboowo. O fuɗɗiri khutba maako be sennugo Allah. Fatashahhada, ɗum wiyete o waddi ashhadu an la ilaha illallah. O yetti Allah, o maŋti inɗe mum booɗɗe, fa hamidallaha wa asna alayhi bima huwa ahluhu. O maŋtiri Jawmiraawo ko dunka. Sey o wolwi her khutba maako go, summa qala: amma ba'du, ashiru alayya fi unasin abanu ahli. Wa aymullah ma alimtu ala ahli min su, wa abanuhum biman wallahi ma alimtu alayhi min su'in qat. ولا يدخل بيتي قط إلا وأنا حاضر، ولا غبت في سفر إلا غاب معي. Annabiijo waddi her khutba muuɗum haala ka ɗo. O wi ɓaawo ɗon, ɓaawo yettugo Allah e maŋtugo, o wi'ata sahaabo'en, cappeeɗam. Waato ɗum saawara, sappeeɗam na her yimɓeeji, waato tuumuɓe koreeji am. Abanu ahli ɗo, ittahamuhum wa zakaruhum bissu'i. Kanjum wiyete abanuhum. Yimɓe tuumuɓe koreeji am, waato hannde tuuma kalluka ka, useni sappeeɗam, kolleeɗam dabare na mi waɗata yimɓe man. Mi hunorake Allah, min mi anndanaayi koreeji am halleende. Annabiijo wi'ata banni. Ɓe tuumri ɓe bo be waato goɗɗo mo mi anndanaayi ɗum halleende deɗey, Safwan. Goɗɗo mo mi anndanaayi ɗum halleende deɗey. O naatataa saare am, sey to mi ɗon ton. O meeɗaay naatugo saare am sey to mi ɗon ton. Kanjum la yadkhulu bayti qattu illa wa ana hadir. Kanko ɓe tumri mo. Yo, waato mi wirnaaki yer jahaangal bo koyna min ɗon ngondi. Nde ɓe yehi jahaangal pat mi accay mo Madina, min ɗon njaadi, o ɓe tumri mo. Nde Annabiijo wi banni go, sey sahaaboojo maako Sa'd ibn Mu'az hafti. Fa qama Sa'd ibn Mu'az fa qal, idhan li ya Rasulallah an nadriba anaqahum. Sa'd ibn Mu'az hafti wi'ata Nulaaɗo Allah duŋanam. Ya Nulaaɗo Allah duŋanam, mi soppa daaɗe yimɓe man fuu, yimɓe wolwanɓe haala man ɗo, mi fe'a daaɗe maɓɓe, mi mbara ɓe, duŋanam tan. Wa qama rajulun, goɗɗo feere nder Ansaarinko'en, sahaaboojo goɗɗo min Bani Khazraj, kayum bo hafti. Wa qama rajulun min Bani al-Khazraj wa kanat ummu Hassan ibni Sabitin min rahti dhalika ar-rajul. Goɗɗo kaftuɗo ɗo, na ɓe anndaa innde maako. Waato ni on ni sahaabo'en, ni haani saani julɓe bo wona. Nde lattake ko o woli man wooɗaay ɗo, ɓe wi rajulun nonnon. Oya bo ko nde lattake ko woli ɗo booɗɗum, ɓe yecci innde maako Sa'd ibn Mu'az. Nde lattake oya man ko woli ɗo haanaay be sawaaba, ɓe suuɗi innde maako, ɓe anndi ɗum moyjo nder sahaabo'en. Gorko feere mo Bani Khazraj ummi. Yo, Bani Khazraj ɗo bo, daada Hassanu ibn Sabitin. Hassanu ibn Sabitin ɗum sha'irun nabi, gimanoowo Annabiijo gimɗi, en saalno haala maako, kanko fuu o yewtino haalaaji man. O jaɓi ko yimɓe mbolwata man, o wolwi kanko fuu. Daada maako ɗo haa Banu Khazraj man woni, bandiran be gorko ƴummiiɗo o. Kanjum o wi wa kanat ummu Hassan ibnu Sabitin min rahti dhalika ar-rajul. Daada Hassanu ibnu Sabit ɗo, waato ɗum bandiraawo, ɗum jama'aare gorko ƴummiiɗo o. Yo, fa qala, sey nonnon gorko ƴummiiɗo go wi'ata Sa'd ibn Mu'az go, kazabta, a fewan. Wi'go o wi a fewan ɗo, kanjum waɗi ɓe yeccay innde maako. Ɓe anndi ɗum moy kam. To goɗɗo yiɗi a sara o tawan ɗum moy. A fewan, walaa no a mbarda ɓe. Amma wallahi, an law kanu min al-Awsi ma ahbabta an tudraba anaquhum. En anndino bo Islaama on narriti hakkunde Awsinko'en be Khazrajinko'en, ɓe luuruɓe. Kanjum o wi'ata, yo a fewan ko a wi ɗo. Finnan, mi huno e innde Allah, wonde yimɓe wolwooɓe man ɗo to lattake ɗum Awsinko'en, ɗum lenyol maaɗa Awsinko'en, a yiɗataano no daaɗe maɓɓe man fe'e ɓe mbare. Ko a wi ɗo watta. To ɗum yiɗi irtugo siftorgo mbondi hakkunde maɓɓe qabla al-Islam. Hatta kada an yakuna bayna al-Awsi wal Khazraj sharrun fil masjid wa ma alimt. Yo, nden yimɓeeji ɓe ƴumma, lewol ngol ƴumma Khazraju be Awsinko'en go. Ɓe ɗon mbaɗa hooloore Annabiijo ɗo dow mimbar. O wi haa nesi hakkunde Awsinko'en be Khazrajinko'en wonɓe ton ɗo, haa nesi sarri waɗa nder juulurde. Moy fuu ɗo jingana wakkere muuɗum. Aisha wi ko ɓe mbatta ɗo, min kam mi anndaano ko kaye ko waɗi ma, mi anndaa sam, walaa ka anndumi. Falamma kana masa'u dhalika al-yawm, kharajtu li ba'di hajati wa ma'i Ummu Mistah, fa asarrat wa qalat ta'isa Mistah. Fa qultu ay ummi, tasubbina ibnak, tasubbina ibnak, wa sakatat, thumma asarat thaniya fa qalat ta'isa Mistah. Fa qultu la tasubbina ibnak, thumma asarat ath-thalitha fa qalat ta'isa Mistah. Fantahartuha. Fa qalat wallahi ma asubbuhu illa fik. Fa qultu fi ayyi shay? Qalat fa baqarat lil hadith. Yo, o wi'a kiikiiɗe waɗi yande man, yande mbaɗa hooloore nder juulurde go, kiikiiɗe waɗi nyalawmaare juulurde Madina dey. Waato yande man ɗo, waato hande mi wurtani haaje am, hajatul insan, li ba'di hajati, yoga hajatul insan yaake man ɓe selanno haa ladde, ɓe waɗayno saddaaji yer ci'e. O wi mi ɗo wondi bo be debbo soometeeɗo Ummu Mistah. Sey har min njaadata go, waato o fergi. Nde o fergi nder wudere maako banni, sey nonnon o wolwi, o wi, "Ah, ɓiyiiko Mistahu ta'isa, halki hayru daayo ɗum." Ah, nde o wi banni go, sey mi wi'ata mo, waato ta'isa ɗo bi maana kabba ala wajhi, waato Mistahu do'o. Sey mi wi'ata mo, "Daada am, a ɗo huɗa ɓinngel maako ni?" O je'i siru, walaa ko o wolwi. O lori o fergi ɗiɗawre fahinta, o wi ɓiyiiko go ba o wino go. O wi ɓiyiiko do'o halko. Mi wi mo, "Ah, a ɗo huɗa ɓiya?" O lori o fergi fahin tataɓre. O wi fahin ban naane ko o wi'anno go, ɓiyiiko halki. Sey mi telɓani mo kadi, waato haala man fottanaay yam. Kadi ɓiyiiko ni o wi'anta ɗum banni, o do'anta ɗum banni. Fantahartuha, nyaflu moomi. Sey debbo go wi'ata, "He, mi hunori innde Allah, mi huɗaay ɓinngel ngel mbi'ata ɗo ko nasabahu ma dey, ngam maaɗa on mi huɗata ngel ɗo." Mi wi'a, "Haa ɗumejum, fi ayyi sha'ni, ɗume hersani yam be maako, haa ɗume?" Sey nonnon fa baqara lil hadis, o yuppani yam ngewta tan. O seeki ngewta, o yecci ko yimɓe mbolwata go haala kalluka masin, ndaa ko ɓe mbi'ani ma, ndaa ko ɓe mbi'ani ma, ndaa ko ɓe mbi'ani ma. Diga ka fuɗɗi haa ka haaɗi, ɓe njaadino jahaangal be Annabiijo, ɓe njangino. Oldi maako ta'i, o selino, yimɓe ndilli acci mo. Ɗon ɗon yimɓeeji mbolwi nde Safwanu yalti haa hoosa ko yimɓe ngejjiti, tawi mo wa'ini mo ngeelooba wartiri, ɓe mbolwi, ɓe tumdi mo be Hassan. O wolwi haalaaji ko yimɓe mbolwata pat, Bakara ɗo waato o seekani yam haala fuu, o sarhi ka pat, o yecci. Faqultu, mbiimi, wa qad kana hadha, mi ƴamti mo ka a wi ɗo ɗum waɗi? Qala, ɗo wi, a'a, na'am, wallahi, ɗum waɗi. Hunoraago innde Allah kanjum ɓe ngewtata sam. Faraja'tu ila bayti. Aisha wi mi hooti saare am, mi heɓaay ko mi yahanno go. Haa riwaya ka ɗo o heɓaay selgo sam. Waato tawi o yahanno, lori o hooti non non. Ka anna allazi kharajtu lahu la ajidu minhu qalilan wala kasira. Ko o wurtanno go ka o humtanaay ɗum sam. Ɓernde metti, o lori o hooti saare. Wa wu'ikt, o wi nde o hooti o oppa. Waato oppere tawi mo o nyawi. Faqultu li rasulillahi, arsilni ila bayti abi. O wi Nulaaɗo Allah acca mo o yaha haa saare maɓɓe, haa saare baa maako en. Fa arsala ma'i al-ghulam. Annabiijo yerɓi am be derkeejo min njaadi. Fa dakhaltu dara fa wajadtu Umma Ruman fi sufli wa Aba Bakrin fawqa al-bayti yaqra. O wi nde mi yehi saare amin go, mi naati saare, sey mi tawi Ummu Ruman, daada maako on wiyete Ummu Ruman. Mi tawi Ummu Ruman ɗo haa suudu les, holli en diga jaman Annabiijo suuɗi étage ɗonno Madina. Waato ɓe takka, ɓe mbaɗa suudu dow suudu ɗonno. Yaake Annabiijo yaha fuu, ɓe mberni ɗum haa suudu étage dow. O sali, o weeri haa les, haa saare Abi Ayyub al Ansari. Nden loonde maɓɓe ɗon haa dow fusi. Ɓe kultori taa ndiyam man simta dow Annabiijo, nyiɓaalooji man lattaay tilimɗi baakin non. Waato ko ɓe mbaalorto limse maɓɓe fuu, ɓe sukki kadi irin maajum. Yo kanjum ɗum holli en, waato ɓe durdi be waɗugo suudu dow suudu. O wi daada maako ɗo suudu les, baaba bo ɗon dow, Abubakar Siddiq, fawqal bayti. Kayum bo ɗo haa dow suudu go, yaqra'u, ɗo janga Alqur'aani haa ton. Fa qalat ummi, sey daada am wiyata, ma jaa biki ya bunayya, o emi am, ɓinngel am, ko waddu ma jotta ɗo, ko waddu ma ɗo? Fa akhbartuha wa zakartu laha alhadith. Sey mi yecci daada go ko waddi yam, mi yecci mo ndaa ko Ummu Mista yewti yam ko e mbolwata haala am. Wa idha huwa lam yablugh minha misla ma balagha minni. Nde mi yewti mo go, mi yi kanko o diwtanaay ka sam, kanko daada am go. Asee o warti o nani no ko o faalaay. Kanko ka sey ɗum hewtaay her maako, o diwtanaay ka sam. Waato bana ko hewti her am go, mettenga man yottaay haa maako bana yottino her am. Sey non non ko o jaabi am ko o wiyata, ya bunayya, fa qalat ya bunayyatu, khaffidi alayki sha'na fa innahu wallahi laqalla ma kanat imra'atun qattu hasna'u inda rajulin yuhibbuha laha dara'ir illa hasadnaha wa qila fiha. Wa iza lam yablugh minha ma balagha minni. Sey o wiyata ɓiyiiko go, ɓinngel am hoynu, tata faaluka, khaffidi alayki, hoynan hoore maaɗa saani maajum, hoynu ta sannu. Mi yaha mi yecce, hunoraago innde Allah, innahu ɗo damiru saani, hunoraago innde Allah, o wi famɗi debbo ni her duniyaaru ndu deɗey, o boɗɗo, o woodi ngarol, o ɗo her goriiko bo ɗo yiɗi mo, o ɗo mari bo nawliraaɓe. Koy na nawliraaɓe man ɓe waɗanan mo nganyaandi, ɓe mbolwan haalaaji her saani maako. Accina tuuma banni kana a heɓan, a giɗaaɗo, a boɗɗo haa saare Annabiijo a woni, a won nawdiraaɓe na ɓe mbolwan, hoynu. Sey waato nden haala go yottaay haa daada am ka bako yotti her am. Wa iza lam yablugh minha ma balagha minni. Mi tawi o haala go tilmaay haa maako baka tilmiri yam banni. Sey mi wiyata mo, wa qad alima bihi abi, mi emi mo baaba am fuu anndi ka, nani banni ɗo? Qala, o wi, na'am, baaba ma nani. Qultu wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah fuu nani goriiko. Daada maako wi, qala na'am, o nani. Wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wiyata, ehe, Nulaaɗo Allah nani. Sey yaake nde o yecci yam banni go, wasta'bartu wa bakaytu. Wo sey mi iifi mi woyi. Yaake man ɗo mi iifi mi woyi. Yaake man sey Abubakar Siddiq maati bojji am go dirti wari. Fa sami'a Abu Bakrin sawti wa huwa fawqa al-bayt yaqra'u. Fa nazal. Abubakar Siddiq go, waato nde o maati bojji am go, o ɗo dow suudu, waato sey o jippi. O non no janga o jippi. Haa ɗo ɗo faamnan dow suudu man mbippu non non na, ko ɗum ngurfa? Yo ɗiɗi fuu faamnan. Waato suudu ɓe mbaɗan dow mum mbippu fuu, yaake gulɗum goɗɗo wona haa dow. To kanjum sey o jippi. Nde o wari go sey o wi'ata daada am. فقال لأمه, o wi'ata debbo maako Ummi Ruman go ƴami, o wi'ata: ما شأنها, ko on sha'ani Aisha woyata ɗo? قالت أم رومان, wi'ata mo: بلغها الذي ذكر من شأنها ففاضت عيناها. Sey nonnon debbo maako Ummu Ruman daada am go wi'ata sika haala e mbolwanno go on jotta ka yotti mo. Kanka on hewti mo, kanjum o woyata, sha'ani maako e mbolwanno go. Nde Ummu Ruman yecci banni, Abubakar Siddiq sey gonɗi heewi gite muuɗum. ففاضت عيناه, gonɗi ngonɗam waato heewi gite maako, o ɗon woya kanko fuu. قال: فأقسمت عليك أي بني إلا رجعت إلى بيتك. Abubakar Siddiq ndaa ko wi'mi kadi. Baa maago wi'i: mi farri ma Allah. Mi farri ma Allah, sey koota ɓinngel am, koota. Ya ɓiyam, waato mi farri ma Allah, hootu. أقسمت عليك ɗo mi fani ma on. Hootu, waato lor hootu har suudu maaɗa. فرجعت ولقد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بيتي. Mi hooti, sey annabiijo wari har suudu am go. Mi hooti alhaali Nulaaɗo Allah bo wari. فسأل عني خادمتي, sey annabiijo ƴami kuwanoowo yam. Woodi goɗɗo ɗon huwanammi, korɗo ɗon ɗo huwanammi, ɗum Barira. فقالت, sey nonnon waato ƴamaaɗo go wi'ata, annabiijo ƴam mo haala sha'ani Aisha, ko a anndi haa maajum noy noy. Sey o wi'ata: لا والله ما علمت عليها عيبا إلا أنها كانت ترقد حتى تدخل الشاة فتأكل خميرها أو عجينها. Ni, nde annabiijo ƴami Barira, Barira wi: min kam, walaa ka mi anndi. Mi hunori innde Allah. Min kam ko anndumi haa Aisha kam, walaa ko mi anndi her aybe her maako. Ko mi anndi ko goɗɗo wi'ata ayban mo kam, sey ni laatake o ɗo ɗaano kam. O ɗaano, o acca bo waato mbaala wara nyaama kuroori. Waato to o liiri, o debbo pamaro, o ɗaano, o woyta, waato mbaala ngurna wara nyaama kuroori ɗo ka ɗum aybe. Waato أو عجينها fuu ɗum jiiɓri ɗum o waɗanno kilanta maako, dabba wara wonna ɗo on, min kam mi anndi aybe maako. وانتهرها بعض أصحابه. Nonnon soka yoga sahaabu'en annabiijo صلى الله عليه وسلم, naa ɓe anndaa ɗum moy. Ɗo fuu fillooɓe anndi ɗum moyjo. Ngam ko o wi man fottaay, kanjum waɗi ɓe wi'ata بعض ɗum Sayyidina Ali رضي الله عنه. Sey nonnon yaake man sahaaboojo annabiijo ɗon ton, goɗɗo feere sey telɓi korɗo go. Bana tahqiiqu wi haa o yecca goonga. Waato nyafli mo. Waato telɓi mo haa o yecca, waato o wi'ata mo: اصدقي رسول الله صلى الله عليه وسلم. حتى أثقلوا لها به، حتى أثقلوا لها به. O telɓi mo, o wi gooŋɗu Nulaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم, haa o wartiri mo huunde meere. Haa o yerɓiri mo be telɓaango go sababu maajum, haa o wartiri mo sakita. Waato o diwtini, o telɓi mo masin, o wi yeccu annabiijo goonga. فقالت, sey nonnon korɗo go wi'ata Barira on o dimo, o rimɗinaama. O wi: سبحان الله، والله ما علمت عليها إلا ما يعلم السائق على تبر الذهب الأحمر. Telɓaango go walaa ko sanji mo. O wi waato kayefi, to kayefi waɗi goɗɗo sennan Allah. To huunde waɗi kayefi goɗɗo wi'an سبحان الله. Yowwa, enen bo en wi'a subhana. سبحان الله, waato senneeki Allah, korɗo go wi'ata banni, senneeki Allah. Mi hunori innde Allah, min kam mi anndanaay mo. Waato mi anndaay her Aisha ɗo koy na bana kilaajo anndirta kaŋŋeeri mboɗeeri. Ngam kilaajo kam o anndi ndi ɗo ɗum kaŋŋeeri, ɗo bo ɗum njamndi. Mi anndi Aisha booɗɗum, kanjum waɗi mi yecci on banni. Walaa mo ɓurata mi anndugo mo. Mi anndaay mo ni koy na bana no kilaajo ɓolinoowo anndirta kaŋŋeeri, waato hannde mboɗeeri, waato hannde o annditan ɗo ɗum kaŋŋeeri. تبر ɗo ɗum kuroori kaŋŋeeri leddi maajum. وبلغ الأمر إلى ذلك الرجل الذي قيل له. Sey nonnon haala go yottoy mo ɓe tuumiri Aisha go, Safwanu. Sahaaboojo mo ɓe pewani go, haala man yotti ɗum kayum bo. Kayum bo ɗum hulni ɗum masin. Waato nde haala man yotti mo, ko wi'a ɗo yotti mo, sey o wi'ata: سبحان الله، والله ما كشفت كنف أنثى قط. O wi'ata kayefi. Senneeki Allah. Mi hunori innde Allah, min kam mi meeɗaay suurutugo debbo ma sam, ko mi jooɗi. Ni. Waato ɗum woni wi'ata, waato mi huncaay bangeere debbo ko mi jooɗi, deydey haa ngurdam am. Sakko. قالت عائشة, sey Aisha wi'ata: فقتل شهيدا في سبيل الله. On man haa ragare konuuji woodi haa o saydina. Waato nde o wari maaygo, waato haa konu on o saydina, ni on timmoode maako wa'i. Hadiisewol man ɗo juuti, en mbaala ɗo. To Jawmiraawo hoddiri kadi, to en meeti janngugo en timmina. Alhamdulillah. La ilaha illallah. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله في الحديث الطويل في حديث الإفك: قالت عائشة: فقتل شهيدا في سبيل الله. قالت: وأصبح أبواي عندي فلم يزالا حتى دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد صلى العصر، ثم دخل وقد اكتنفني أبواي عن يميني وعن شمالي، فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، يا عائشة، إن كنت قارفت سوءا أو ظلمت فتوبي إلى الله، فإن الله يقبل التوبة من عباده. الحديث. En ɗon nder hadiisewol juutngol haala ifku, tuuma ka ɓe tuumino Ummul Mu'minina Aishatu radiyallahu anha. Ɓe tuumi mo be Safwan. Safwan, Aisha wi waato o saydinaama fi sabilillah, ɗo en mbaalino. Nden Aisha wi har qissa man ɗo, wa asbaha abawaya indi. Saarooji maako Abubakar Siddiq be daada maako Ummu Ruman, o wi ɓe ɗo her maako, ɓe seedaay ni, ɓe ɗo her maako ni haa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam naati her maako ɓaawo juulgo asiri, wa qad salla al asra, haqiqa o juuli asiri. Summa dakhala wa qad iktanafani abawaya, hooti o juuli asiri, o naati her am, o tawi saarooji am ɗo her am, ɓe ɗo piliti am bangeeje ɗiɗi fuu, o ɗo nyaamre am, o ɗo narre am. Sey Annabiijo yetti Allah, o maŋgti Jawmiraawo, o wolwi inɗen booɗɗe. Sey Annabiijo wi'ata, "Amma ba'du." Sey o ƴewni Aisha go, o wi'ata, "Ya Aishatu, in kunti qarafti su'an aw azlamti, fatubi ila Allah, fa inna Allah yaqbalu tawbata min ibadi." Sey o ƴewni Aisha, o wi'ata, "An Aisha, to ni a lattake hande a waɗi halleende, a faggiti halleende ba en wi'ata, ko a toonyake hoore maaɗa be halleende, tuuban Allah, ngam Jawmiraawo ka jaɓoowo tuubu her jeyaaɓe muuɗum." Sey Aisha wi, "Wa qad ja'at imra'atun min al-ansar, fa hiya jalisatun bil bab." O wi deydey yaake man ɗo debbo ansarinkeejo o wari no yilli, o wari her am, waato o ɗo jooɗi har dammugal. Sey non non kadi Aisha wi mi wi'ata, fa qultu, "Ala tastahi min hadhihi al-mar'a an tazkura shay'an?" Aisha wi kadi, waato wi'ata kadi numi teema wi'ata a semtata debbo garɗo gilloowo on, a wolwa huunde dow maako. Fa wa'aza Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, faltafattu ila abi. Nulaaɗo Allah deydey yaake man waaji. Nde o waaji o yee'itani, waato hande min go yaake deydey waaju Annabiijo go timmi, mi yee'itani baaba am Abubakar Siddiq, fa qultu, mbiimi, "Ajibhu, jaaban Nulaaɗo Allah, jaabu mo." Qala Abubakar Siddiq, "Fa maza aqulu, ko mbi'anmi?" Faltafattu, ngee'itumi ila ummi, her daada am bo non, fa qultu, "Ajibihi," mi wi, "Jaaba Nulaaɗo Allah." Fa qalat, daada Aisha bo wi'ata, "Aqulu maza, ko mi wi'a ɗume?" Falamma lam tujibahu, nde ɓe njaabaay mo ɓe ɗiɗo fuu, baaba e daada fuu, walaa ko ɓe mbolwi. Aisha wi, "Tashahhadtu fa hamidtu Allaha wa asnaytu alayhi bima huwa ahlu." Sey mi waddi kalimatu shahada. Mi seedake deweteeɗo walaa sey Allah. Mi yetti Allah, mi maŋgti Jawmiraawo, mi wolwi inɗon booɗɗe, be ko Allah seniiɗo dunka. Sey mi wi'ata, "Amma ba'du, fa wallahi la in qultu lakum inni lam af'al, wallahu azza wa jalla yashhadu inni la sadiqa. Ma dhaka binafi'i indakum. Laqad takallamtum bihi wa ushribathu qulubukum. Wa in qultu inni fa'altu wallahu ya'lamu anni lam af'al, lataqulunna qad ba'at bihi ala nafsiha, wa inni wallahi ma ajidu li wa lakum, wallahi ma ajidu li wa lakum mathala illa aba Yusufa hina qal, fa sabrun jamilun wallahu al-musta'anu ala ma tasifun." Rewo Aisha go waato waddi khutba banni. O wi: Mi hunorake innde Allah. Wallahi to mi wi on min o mi huuwaay ko ɓe tuumi ɗo, Allah seniiɗo waato jaaliiɗo mawɗo bo ɗo seedi min o mi goonɗuɗo her ko mi wi, ɗum nafataa yam her mooɗon. Ngam wallahi haqiiqa on mbolwi ɗum, ɗum jillotiri be ɓerɗe mooɗon, on mbolwi on ɗuɗɗini ɗum. E to ni mi wi on mi huuwi ɗum, Allah bo ɗo anndi mi huuwaay. Wallahi ɗon bo on goonɗinan, on mbi'an haqiiqa o wartidi be junuuba dow nafsu maako. Min o kam, mi hunori innde Allah, walaa ko mi heɓani on misaalu hakkunde am e mooɗon, koyna bana qissa annabi Yaquba alayhi salam. Waato hannde masalan be ɓikkoy muuɗum. Ɗon ɗo Aisha heɓtaay innde Yaqub. Kanjum o wi: "Waltamastu, mi ɗaɓɓiti isma Yaqub, innde Yaquba, falam aqdir alayhi, mi waawaay innugo innde Yaqub. Sey mi wi baaba annabi Yusuf." Wakkati o wino: "Fa sabrun jamilun, wallahu almusta'anu ala ma tasifun." Ngol ɗo jannge haala maako haa ngol cuurni be debbo maako. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Jawmiraawo jippini suurawol Tabbat banni. Juuɗe Abu Lahabin ɗiɗi fuu halki, bi maana kanko be hoore maako. Jawdi maako be ko o faggiti fuu, dunyantaa mo yangada laakhira, botataa mo, hisnataa mo yangada laakhira. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل الله: وأنذر عشيرتك الأقربين. قال: يا معشر قريش، أو كلمة نحوها، اشتروا أنفسكم لا أغني عنكم من الله شيئا، إلى آخر الحديث. Abul Yaman ɗum Sheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah. O tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Abu Hurayra radiyallahu anhu. Abu Hurayra wi annabiijo darake. Ɓe ngeccu mo on kadi, ngam kanko kam yaake man o tawaakano, hitaande hijra joweeɗiɗaɓre on o silmi. Kanko go o wi'ata, waato hannde masalan annabiijo darake wakkati Allah jippini aaya: "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Waato hannde ni, o wi'ata, waato hannde masalan, waggin, Allah umri mo wi hulnu waato lenyol maaɗa gorol, hulnirɓe be yangada. Nde aaya man jippi ɗo, annabiijo wi'ata, ya jama'aare Qurayshinko'en, ko bo o wi kalimawol ko nanndi be maajum. Sotte nafsu mooɗon, hisne nafsu mooɗon, mbaɗe no on sootira nafsu mooɗon. Yo min kam, la ughni ankum min Allahi shay'an. Walaa ko mi jaynitata on her Allah ko ɗume. E ko on maana man ɗo, mi fotaay hisnugo on laakhira to naa on nuɗɗinɓe. Ɗo taa goɗɗo ɗaanoro, o wi'a o ɗon nder ummaatoore annabiijo, o ɗo yiɗi annabiijo, nden waato o ɗo yeebi tawhiidi. To tawhiidi ɗo yaadaaka laakhira ni, walaa no goɗɗo hisra sam on. Kanjum annabiijo wi: "La ughni ankum min Allahi shay'an." Mi jaynitantaa on, mi dunyantaa on yangada Allah ko ɗume. O ƴewni Bani Abdi Manaf, o wi ɗum non. O ɗo wi'ata: "Ya Bani Abdi Manaf, la ughni ankum min Allahi shay'a." Walaa ko mi dunyanta on e Allah yangada laakhira. O ƴewni bappaayo maako: "Ya Abbas ibn Abdil Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'a." O wi bappa Abbas, walaa ko mi dunyanta ma yangada laakhira jango. Yo, yaake man Abbas silmayno. En anndi Abbas silmugo muuɗum haa ɓaawo ɗon. On anndi haa yaake ɓe ɗon njaha konu Badar fuu Abbas yaadi be maɓɓe haa dahaama ma. To o wi ya Safiyatu, o ƴewni goggo maako, ammata Rasulillah. O wi ya Safiyatu, goggo Nulaaɗo Allah, tata ngam a goggo Nulaaɗo Allah, a tamma won ko mi he'ante to ni a lattaay a muuminiijo. La ughni anki min Allahi shay'a. Mi jaynitantaa ma her Allah ko ɗumejum. O ƴewni ɓiyiiko Fatimatu Zahra: "Ya Fatimatu binta Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, salini ma shi'ti min mali, la ughni anki min Allahi shay'a." To, en anndi Fatimatu Zahra ɗum julɗo kayum. O waɗani ɓe misaalu haa ɓe paama on. O wi'ata ɓe: "Ya Fatima, ɓii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ƴamam ko ngiɗɗa fuu jawdi am mi hokke. Amma imanaaku ɗo, naa min hokkete. Mi jaynitataa ma, mi nafataa ma her Allah huunde her yangada Allah. Waato to ni a lattaay a nuɗɗinɗo." Holli en yo, To goɗɗo yaaday be imanaaku, ko o waɗi pat o hisataa, kisnoowo fuu hisnataa mo to naa imanaaku ɗon. تابعه أصبغ عن ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب. Alhamdulillah. Go'ooji nder suurawol man haa artunooɓe mo tafsirooɓe Alqur'aani no mbiino. O waddi konngol tafsiroowo Mujahid, ɗum taabi'iijo, fokraajo Abdullah ibn Abbas. O wi Mujahid wi haa kalimawol mustabsirina ɗo, waato heeferɓe ɓe, ɓe marɓe basira her majjere kam. Her wakkere ko latti ko halkata kam, ɓe woodi basira ƴoyre her maajum. Mustabsirin, ɓe marɓe basira, ay ɓe yi'ooɓe dalalatan her majjere kam, waato ɓe marɓe basira her maajum, her ko nafata. وقال غيره tan كانوا مستبصرين في ضلالتهم, maana man. O wi وقال غيره, tana maako, waato tana Ibnu Abbas bo tafsiri الحيوان, o wi waato kalimawol الحيوان, haala هي الحيوان ɗon nder suurawol man. O wi الحيوان والحي واحد. Maana man haa Arabiya gootum, waato ngeendam tan wi'eteno, ko geeta. فليعلمن الله. Ɗon bo waato Jawmiraawo no annda ɗo, maana man no Allah sendindira. فليعلمن الله الذين آمنوا. Allah sendindira muumini'en be heeferɓe. Ko waato ɗum won maana فليعلمن الله. Kanjum o wi علم الله ذلك, Allah ɗo anndi ɗum. إنما هي بمنزلة, ɗum ɗon bana wi'go har makan فليميز الله, Allah sendindira yimɓe julɓe e heeferɓe. كقوله, ba konngol maako haa nokkuure feere haa o wi ليميز الله الخبيث. Jawmiraawo no sendira coɓɗum be ceniiɗum, من الطيب. أثقالا مع أثقالهم bo, waato heeferɓe eftuma majjere dow junubaaji, dow junubaaji. Kanjum o wi أثقالا مع أثقالهم ɗo, أي أوزارهم، أوزارا, junubaaji, مع أوزارهم, hawtaade junubaaji maɓɓe, teddeele junubaaji yande darngal. E ko woni daliila? To goɗɗo ƴowniri goɗɗo her majjere, waato o maran junubaaji sowsowtiranɗi. من دعا قوما إلى ضلالة فعليه مثل أوزارهم. Deydey o majjini ɓe ɗo, junuuba maako ɗon. Deydey waato majjere man ko ɓe kuuwata nde ɗo bo, junuuba man ɗon sowsowtiran. Suratu Rum, suurawol Rum. Nde o timmini Hasiba, o waddi tafsiru Suratu Rum. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا يربو من أعطى يبتغي أفضل فلا أجر له فيه. Waato, o wi'ata haa ɗon, waato annde dokkuɗo jawdi muuɗum ngam haa her wakkere heɓa riba her duniyaaru, riba. Waato annde فلا يربو ɓesdataako. فلا يربو ɓesdataako. Waato فلا يربو ɗo wi'ete waato ɓesdataako ɗo, o wi waato من أعطى dokkuɗo, فلا يربو من أعطى يبتغي ɗaɓɓitanɗo أفضل ko ɓurata, waato فلا أجر له فيها, ngeenaari walanaa mo, mbarjaari walanaa mo her man. Haa aaya wari, وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس. Kanjum waato فلا يربو ɓesdata ɗo, waato فلا يربو ɓesdata on dokkuɗo ngam haa ɗaɓɓita ɓurɗum her duniya, فلا أجر له فيها, mbarjaari walanaa mo her maajum. Yo, ɗum ribaaji jahiliya, goɗɗo hokka goɗɗo waato nyamaande be ndiyam, kanjum. O wi waato قال مجاهد, Mujahid wi يحبرون. يحبرون ɗo ɗum kalimawol nder suurawol man. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. Ɓe seyotooɓe, ينعمون, ɓe nemintooɓe, يمهدون, waato ɓe we'itanteeɓe. فلأنفسهم يمهدون kay. فلأنفسهم يمهدون، أي يسوون المضاجع, ɓe ɗon mbo'ina be'itte maɓɓe. Mo waɗi kuugal boongal her duniyaaru, o ɗon we'ita waato be'itte maako booɗɗe her alaahira, her aljanna. Kanjum o wi يمهدون ɗo, waato hoore maɓɓe ɓe mbaɗani. To goɗɗo waɗi kalluɗum ma, hoore muuɗum tawanta, to waɗi booɗɗum bo hoore muuɗum. O wi يسوون, ɓe ɗon poonda المضاجع, pukkorle maɓɓe her laahira. الودق المطر, toɓo. قال ابن عباس, tafsiroowo wi, هل لكم مما ملكت أيمانكم في الآلهة on. Waato Jawmiraawo waari misaalu her heeferɓe shirku, hoo'anɓe ko Allah tagi hawra be Allah. Nden o waɗi misaalu man, o holli ɓe no wa'i. O wi bana goɗɗo marɗo jeyaaɗo muuɗum, waato o woodi jeyaaɗo maako mo o mari, nden waato o hawtan mo har mare maako na? Har ko Allah hokki mo riskuuji jawle maako, o hawtan jeyaaɗo man ɓe sendana. Yo ɗum ɗo ni goɗɗo waɗata ɗum, yo ɗo ni ɓe paama nde Allah seniiɗo on mari fuu kam, no ɓe hawtirta Allah be ko Allah tagi ɓe ndewa. Kanjum o wi, "Hal lakum", yela ka woodani on, "mimma malakat aymanukum", daga ko marɗon ko nyaame on mari. Ɗo fil ali harsani, waato deweteeɗi labbi. Waɗanɓe labbi ɗo rewa hawtaade Allah, Allah waɗa en ɗum misaalu. Goɗɗo ɗo mari jeyaaɗo maako, mare maako ko o mari, o hawtan be jeyaaɗo maako na? Wa fihi, wa haa maskur, har ko wolwa ɗo, takhafunahum, on ɗo miija ɓe. Kamɓe fuu on ɗo miija ɓe jeyaaɓe, on ɗo kula ɓe, on ɗo miija ɓe ba nafsuuji mooɗon. An yarithukum, ta ɓe ndona on, kama yaritha ba'dukum ba'dan, bana yoga mooɗon ronirta yoga. Yasadda'un, ay yatafarraqun, ɓe ɗo senda. Ɗo fuu ɗum kalimawol nder suurawol, wo yawma izin yasadda'una, ɓe sendindira. Kanjum o waddi fasda bima tu'mar. Fasda ɗo bi maana imdi, ifrik, sendu. Wa qala ghayruhu, tana Ibnu Abbas tafsiri o wi du'ufun be da'afun, masde dow be turnde fuu maana man gootel, lungatani, lunga Arab en. Waato laafere. Jangirɓe da'afun be du'ufun fuu maana man gootel. Ɗi ɗiɗi fuu ɗi jangiraama. Be turnde, be masde dow fuu. To ɗum lunga, ɗum qira'aaji mutawatira. Wa qala Mujahid wi as-su'a al-isa'a, hallingo. Jaza'ul musi'ina, mbarjaari hallinɓe kuuɗe. Qala haddathana Muhammad ibn Kathir. Qala haddathana Sufyan. Wa qala Mujahid, qala haddathana Mansur wal A'mash an Abi Duha an Masruq. Qala baynama rajulun yuhaddithu fi Kinda, faqala yaji'u dukhanun yawma al-qiyamah fayakhudhu bi asma'il munafiqina wa absarihim, ila akhiril hadith. Muhammad ibn Kathir, ɗum Shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah, o tokkiti kadi haa o yaari haa waato Masruq. Masruq ɗo ɗum tabi'iijo, Masruq ibn al-Ajda. O wi ɗon ni goɗɗo feere ɗo yewta hadiseeji kadi, o ɗo waajo yimɓe ba en mbatta ni. Goɗɗo ɗo waɗa waato ɗo yewta yimɓe haala diina haa Kinda. Kinda ɗo ɗum nder leddi wakkere jiha Yaman ni. Waato jiha Yaman ni woodi haa Kinda woni, o ɗo mofti yimɓe, o ɗo haddasna ɓe, o ɗo yewta ɓe, waato o ɗo yewta ɓe haala diina. Nden o wi waato to darngal ɓadake ɗo, to darngal waɗi ɗo, cuurɗe waroyan. O wi yaji'u dukhanun yawmal qiyama, o ɗo yecca yimɓe banni. O wi cuurɗe waroyan yande darngal. O wi cuurɗe waroyan yande darngal. Nden fa yakhudhu bi asma'il munafiqin. Cuurɗe ɗe, ɗe ngara ɗe cukka nanɗe waato hande naafiki'en wa absarihim e giɗɗe maɓɓe. Waato noppi maɓɓe e giɗɗe maɓɓe fuu waato hande ɓe nanata, cuurɗe go wara sukka ɗum. O wi banni. O wi yakhudhu, ɗum hoyra muminiijo bo ka hay'ati zukami. Muminiijo bo waato ɗum nangira ɗum ba ndamba ni. O ɗo yecca yimɓe. O wi to goɗɗo nuɗɗinɗo ma cuurɗe man waɗa ɗum ba ndamba warata yimɓe er duniya. Nden to goɗɗo keefeero naafikiijo bo ɗum nangra ɗum, waato ɗum sukka ɗum nanɗe be giɗɗe fuu. Nde o wi banni go minin tawaaɓe go sey min kayɗini, min meeɗay nango baka o wi ɗo. Fa fazi'na, min ɗengi, min kultori, fa ataytu Ibna Abbas, ngam man waɗi mi yehi haa sahaaboojo mi ƴami haala man. Waato woodi ko waajo o wi min banni. Fa ataytu Ibna Mas'ud, mi yehi haa Abdullah ibnu Mas'ud, ɗum sahaaboojo, mi ƴami mo. Wa kana muttaki'an, nde mi yehi ɗo, mi tawino o ɗon no waali ba tugguɗo sogonde ni. Waato nde mi yecci mo non, sey o ɓerni. Fa ghadiba, o tikki, o hafti, o jooɗi. Fa jalasa, o jooɗi. Waato nde o jooɗi go, fa qala, o wi, Arab en waato ɗo huutinira jalasa ɗo to goɗɗo ɗon no waali ummi jooɗi. To ɗo dari dow ɗo jooɗa bo e wi'a qa'ada. Feere-feere, bolle Arabiya nanday ba Fulfulde. O ɗon no waali nden o ummi o jooɗi wi'e jalasa. Ko nga ɓe ɗo yeedindira huuna ɗo bo, to ɗo dari dow bo to o jooɗi e wi'a qa'ada. Sey o hafti o jooɗi, nde o wi'ata, "Man alima falyaqul, wa man lam ya'lam falyaqulillahu a'lam. Fa inna min al-ilmi an yaqula lima la ya'lamu la a'lam. Fa inna Allaha qala li nabiyyihi sallallahu alayhi wa sallam, qul ma as'alukum alayhi min ajrin wa ma ana min al-mutakallifin. Wa inna Qurayshan abta'u anil Islam, fada'a alayhim an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, فقال: اللهم أعني عليهم بسبع كسبع يوسف، فأخذتهم سنة حتى هلكوا فيها، وأكلوا الميت والعظام، ويرى الرجل ما بين السماء والأرض كهيئة الدخان، فجاءه أبو سفيان فقال: يا محمد، جئت تأمرنا بصلة الرحم، وإن قومك قد هلكوا، فادع الله. فقرأ: فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشفو العذاب قليلا إنكم عائدون. أفيكشف عنهم عذاب الآخرة إذا جاء ثم عادوا إلى كفرهم؟ فذلك قوله تعالى: يوم نبطش البطشة الكبرى يوم بدر، ولزاما يوم بدر، ألف لام ميم غلبت الروم إلى سيغلبون والروم قد مضى. Abdullah ibn Mas'ud go sey waaji ɓe banni. Nde goɗɗo go wari yecci mo o tikki ɗo, asee ko waajoowo waajanno man ɗo ɗum boofol. Kanjum tikkini sahaaboojo. Nde o ƴummi o jooɗi o wi'ata yimɓe go, mo anndi kam wi'a ko anndi. Mo anndaa bo wi'a Allah on annduɗo. Ni on haani. Waato annduɗo kam wi'a ko anndi, mo anndaa bo wi'a Allahu a'lam. Waato o wi nder anndal fuu, ɓii Aadama, waato hannde har ko o anndaa, o wi'a mi anndaa, ɗo fuu ɗum o annduɗo. To ni huunde nde o anndaa, o wi mi anndaa ni, o annduɗo. Haani to goɗɗo anndaa huunde kam taa wi'a nde, ni o wi ɓe. O wi Jawmiraawo kam wi'no Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, waato a wi'u yimɓe, mi ƴamay on ngeenaari har ko mi yottinta nelal Allah. Min o, mi lattay nder yimɓe waato waddooɓe torra, defnitooɓe ko anndaa, waato hannde defnita wadda ko anndaa. To o waddi aaya ɗo, o hujjori dow ko goɗɗo waajuno ɓe hakkinde waaji go, ɗo waɗa takallufu meere, anndaa tafsiru aaya maajum. Sey o yecci ɓe sababu man kadi. O wi waato aaya ko o wi haala suurɗe ɗo, Qurayshinko'en haa Makka, waato lenyol Araɓe anndaangol kadi. Qurayshinko'en haa Makka, waato ɓe sali silmugo, ɓe neeɓi haa simtirgo, ɓe sali naatugo diina Islaama. Annabiijo waaji ɓe, holli ɓe diina, ɓe cali, ɓe neeɓti masin. Yo sababu man tikkini Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, o do'ani ɓe do'a kalluka, da'a alayhim. Annabiijo do'ani ɓe do'a kalluka. Haa do'a man ɗo ko Annabiijo wi Allah wi'a, o wi Allah jarribora ɓe be kokke. Waato soynde ndiyam. Ɗum Annabiijo do'ani ɓe. O wi, "Allahumma a'inni alayhim bi sab'in ka sab'i Yusuf." Annabiijo do'ani ɓe do'a kalluka, o wi, "Allah am wallitiram dow heeferɓe Makka ƴaggiiɓe ɓe duuɓi 7 soynde ndiyam, bana no ɗum waɗirno haa jamanu Annabi Yusuf alayhi salam." Yo Allah jaabi do'a maako go. Hokkere go waɗi her Makka go ndiyam simtaay. Haa yimɓeeji kalki sababu maajum her hokkere go. Haa ɓe nyaami caaɗɗi, waato hannde baɗɗi. Waato naane ma kamɓe kam, ko ɓe nyaamanno caaɗɗi, ko wi'ete haa ɗo ɗon huunde nde ɓe mbaraayno kadi. Waato huunde waande haccunde ɓe nyaami ɗum. Ɓe nyaami i'e. Waato sababu hokkere go. Nden o wi waato hakke soynde ndiyam man saati masin. Goɗɗo yi'a hakkunde asama be leddi ɗo bana suurɗe ni. Yo kanjum on dukhani ɗo, na ɗum je o ɗo yecci on ɗo. Goɗɗo yi'a yaake man bana suurga ɗon hakkunde asama be leddi. Kanjum sababu man Abu Sufyan wari haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, yaake man o silmaay. O wari o wi'ata, "Ya Muhammadu." O wari o ɗo voyta. O mawɗo, waato goɗɗo nananaaɗo haa Makka kadi. O wari o wi'ata, "Ya Muhammadu, a wari a ɗo umra min mbooɗeenga, a ɗo umra min sonaago sompo, enɗaago banndiraaɓe. Yimɓe maaɗa, yimɓe Makka ɗo, haqiiqa ɓe halki. Yo min ɗo yi'irama mbooɗeenga, toran min Allah le, Allah itta ɗum." Yo kadi kanjum ɗum, waato hannde nden, waato hannde yaake nde Ibnu Abbas go woli banni, sey janngi aaya go. O wi, "Fartaqib yawma ta'ti samaa'u bi dukhanin mubin." O janngi haa o yotti a'idun. Nde o yotti ɗon, o wi'ata kadi nder aaya man ɗo, Allah woli wi ittan yangada man. Kadi yangada laahira bo ittan acca heeferɓe na? Waato o janngi ɗo ko Jawmiraawo wi ton. Jawmiraawo wi an Muhammadu, heɗita nyalawmaare asama waddata be suurɗe bannguɗe. Suurɗe ɗe, ɗe cudda yimɓe, ɗe maawa yimɓe, ɗum yangada naawka. Waato collungo fantungo haa latti ɗum cuurɗe on yi'ete bana cuurɗe hakkunde asama e leddi. Nden kamɓe go ɓe mbi'a, "Jawmiraawo amin, ittan min yangada ka, min nuɗɗinan." Allah wi'ata, yaake noy waaja, daga toy iwanta ɓe waajitoraago? Haqiiqa Nulaaɗo Allah wanga hujjaajo waddani ɓe hujja. Nden ɓe totti ɓe sali hujja go, ɓe njaɓaayi, ɓe mbi o ginnaaɗo. Waato o goɗɗo saatani mo ko o wi'ata ɗo, o ginnaaɗo ni ɓe mbi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Jawmiraawo wi, "Ehe, min ittan yangada man seeɗa, amma na on loran nder keferaaku mon ba naane." To ni, kanjum on inna kashiful azaba qalilan innakum aidun. Nde o jangi ka, o yottini banni go, kanko Ibnu Mas'ud go, o ƴamata yimɓe tawanooɓe go, o wi'a kadi, ay, afa yukshafu anhum azabul akhira? O wi kadi yangada laakhira bo huncan acca heeferɓe na? A nani nder aya man Allah wi ittan yangada man seeɗa. Kadi on man bo wi yande darngal on ɗum waɗata na, o andana na non? To, o wi ka to ni hande yangada laakhira wari kan ka bo ka huncan ka accina heeferɓe, hooti kamɓe bo ɓe lora ila kufrihim faa keferaaku maɓɓe na, ɗo na famatako. Wato ko en famata e hadisewol ɗo, yo goɗɗo to habdan hakkere diina ɗo, o yecca ko o andi tan, ko o anda bo o wi'a Allahu a'lam. Yo kanjum woni ngol fayidi. Nden nden Ibnu Mas'ud go wi'ata, konngol Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo kam, kanjum waɗi bana ko o wi'i haa yawma nabtishul batshatal kubra ɗo, nyalawmaare nde min nangata nangarɗe mawnde, ɗum nyalawmaare wato Badar, kanjum bo ɗum saali, yawma Badrin. Walizaman, ɗon bo ɗum yawma Badrin, kanjum fu ɗum yande Badar. Alif lam mim, ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Ɗon bo ɗum saali, wato hande Ruminko'en ɗon no haɓa be Farisanko'en. Farisanko'en jaali ɓe. Allah seniiɗo iini wi ma, wato Ruminko'en jaaloto, wato jaaltoto, wato hande jaalagal Farisanko'en ɓe jaaltake bo. Ibnu Mas'ud wi wa qad mada, haqiqa ɗum fuu ɗum saalake. Yo ko en faami har hadisewol ɗo, to goɗɗo wolwan haala diina, sakko tafsiru Alqur'ani, o haaɗa haa o andi tan, to o anda bo o wi'a Allahu a'lam. Babu qawlihi, konngol Jawmiraawo, la tabdila li khalqillah, battitaaki walana har tagdi Allah, li dinillahi, o tafsiri li khalqillahi ɗo. Yo ɗo tafsiro e man ɗo wi'a ba ƴarooɗe. Wato hoosugo ƴara ɓingel e nono ɗo ɗum wooɗaay, ɗum gikkuuji na ɗi gikkuuji juulɓe, yimɓeeji ɗon mbaɗa ɗum no al'adaaji nyidduɗi. Ndikka ɓe seeda be man. Ƴarugo ɓii Aadama, wato wonna yeeso maako waɗa ƴarooɗe waya haa o lenyol kaza ɗo, yo kanjum woɓɓe ɗo tafsira ɗum banni. Yo, li dinillahi on o wi wato la tabdila li khalqillah, waylutugo khalqul awwalin. Wato hande haa ɗon bo o wi dinul awwalina, diina wato artunooɓe. To, wal fitratu al islam. Qala haddathana Abdan, qala akhbarana Abdullahi, qala akhbarana Yunus an Zuhri, qala akhbarani Abu Salama ibnu Abdurrahman anna Aba Hurayrata radiyallahu anhu qal, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma min mawludin illa yuladu ala al fitra, fa abawahu yuhawwidani, aw yunassirani, aw yumajjisani, kama tuntaju al bahimatu bahima jam'a, hal tuhissuna fiha min jad'a? Thumma yaqulu fitrata Allahi allati fatara an-nasa alayha, la tabdila li khalqillahi, dhalika ad-dinul qayyim. Imamul Bukhari nde waɗi tarjama be aya, o waddi hadisewol Abdan, ɗum laqabu shaykhu maako, inde muɗum Abdullahi. O tokkitini dow ɗatal Ibnul Mubarak, haa o yaari sahaaboojo hadisewol Abu Hurayrata radiyallahu anhu. Abu Hurayra wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, walaa danyeteeɗo fuu, koyna o danyere dow diina Islaama, kala ɓingel fuu. Saarooji maako on sottinta mo dow diina. Ɓingel alif le ko ɓingel ka fuu, ngel danyre dow diina. Ni ngel woni. Nden baabiraaɓe maako, wato daada maako e baaba maako, kamɓe sottinta mo dow diina go, hoora mo haa huunde wonde feere. Kanjum o wi baabiraaɓe maako, kamɓe wartirta mo o Yahuudaajo to ɓe Yahuuda'en. Ɓe ngartira mo o Nasraninkeejo to ɓe Nasaara'en. Ɓe ngartira mo o Majuusaajo to ɓe Majuusa'en. Yo asee holli en wato mawningo ɓingel on kadi woni hoore. Ko on non wato hande tarbiya mawningo ɗo kayum on sottinta ɓingel her mboondi ndi tagraago, hoora ɗum her kalluɗum. O wi no ɗum wa'i ɗo bana ndabbawa, wato ndabbawa ɗo yaake nga rimete ɗo nga ɗo rima terɗe maaga pat ɗo ngondi. Walaa nofuru huusaandu, walaa jelaandu, walaa haa ɓe lambi ɗum, wato warda ɓandu pat ɗo mooɓi. Nden katto ngel waroy, wato hande kanjum o wi yela ka on ɗo maata her ndabbawa man min jad'a kuusana. Woodi wato daydetenga kuusana, ɓii Aadama on ta'ata ɗum. To holli baaba be daada kamɓe on sottinta ɓingel her fitratullahi, her jaɓgo diina Allah yaara her ko wooɗaay kadi har goɗɗo fuu hakkilana wato mawningo ɓikkoy muɗum dow mboondi. Hooti nden o jangi kadi o wi fitratallah, diina Allah ka o tagri yimɓe dow muɗum, gattitaaki walaa li khalqillahi, diina Allah, dhalika dinul qayyim, kanka wi'ete diina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Suratu Luqman. Bismillahir rahmanir rahim. لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه قال: لما نزلت هذه الآية: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، شق ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقالوا: أينا لم يلبس إيمانه بظلم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه ليس بذاك، ألا تسمع إلى قول لقمان لابنه: إن الشرك لظلم عظيم. Imaamul Bukhari rahimahullah waddi tafsiru suratu Luqman. Nden o waddi aya nder surawol man, o waɗi tarjama. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Luqman ɗum goɗɗo hokkaaɗo hikma. Jawmiraawo seniiɗo wolwi mo haa Alqur'an. Kadi yaake o ɗon waajo ɓiyiiko, o wi'i ɗum banni: Taa hawtan Allah e tagle mum, taa waɗu shirku, taa hawtan Allah be huunde. Ko luuti Allah fuu ɗum tagle. Taa waɗan Jawmiraawo shirku, ngam shirku ɗum waato toonyande mawnde masin, nde Allah yaafataako ɓii Aadama to maayri non. To ɓii Aadama maayri o keefeero, o mushrik, waato hande o shirkanoowo Allah be ko Allah tagi, yo Allah yaafataako mo, annabiijo bo soytataa mo. Faɓɓay ɗo en saali haala qissa annabiijo be bappaawo muuɗum Abu Talib. Faɓɓay ɗo en saali haala annabi Ibrahima be baaba muuɗum Azar. E non annabi Nuhu alayhimus salatu wassalam, kayum bo be ɓiyum. To goɗɗo maayri shirku, o ɗon shirkana Allah. Ko woni shirku ɗo? Hawtugo Allah be ko Allah tagi. Ma o wi'a huunde man nde tilimnde masin. O do'orto nde. O rewa nde ba o rewrata Allah. Yo, ko ɗum woni fuu, e ko ɗum malaa'ikaajo, e ko ɗum duunal malaa'ika, ko o waɗi pat, waato kanjum wi'ete shirku. To o tuubaay be shirku man, o ɗon wondi be man banni haa o maayi ɗo, ɗum halakuye mawɗo masin. Kanjum o wi'i ɗum zulmun azim, ɗum toonyande mawnde. Nden Imaamul Bukhari Muhammad ibn Ismaila rahimahullah, o waddi hadiisowol sheykhu maako Qutaybatu ibn Sa'id. O tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud o wi'i wakkati aaya ka jippi nder Suratul An'am, "الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم", haa Allah maŋgtata muumini'en nuɗɗinɓe, ɓe njilliraay iimaanaaku maɓɓe be zulmu, be toonyande. Ni aaya man jippiri. Allah ɗon maŋgta ɓe muumini'en, ɓe njillaay waato iimaanaaku maɓɓe be toonyande. Nde ka jippi, sahaabo'en ka naawi, ka hulni ɓe masin. Ɓe ɗon wi'a moyjo mo meeɗaay toonyaago, moy fuu na woodi nonde no toonyori tagle Allah. شق ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Konngol man ngol saɗi haa sahaabo'en, ɓe ɗon wi'a kadi ɗum moyjo on ɗo. Ndaa ɓiɓɓe Aadama pat be toonyangeeji ko toonyi. Ase ma toonyande man ɗo, ɗum toonyande nde shirku on, hawtugo Allah be tagle on. وقالوا, sahaabo'en wi'ata, "أينا لم يلبس إيمانه بظلم", moy meeɗen mo jillaay iimaanaaku mum be toonyande? Ɓii Aadama kam, ko moyjo fuu na be boofi muuɗum, be toonyange muuɗum, moyjo on laaɓɗo mo toonyaaki? Bana en njooɗi ɗo ni, ya ikhwan, walaa mo foti wi'ugo walaa toonyande. Toonyake hoore muuɗum, toonyake goɗɗo. Sey to ni o jowaajo, o anndaa, o tamma walaa ko ɗum watta. Walaa goɗɗo laaɓɗo sey annaboojo tan, annaboojo bo walaa dow duniyaaru ndu. Yo, sey annaboojo tan woni goɗɗo laaɓɗo mo walaa geddal. Ko luuti fuu ɗum ɓiɓɓe Aadama, moy fuu be geddal mum, sey to Allah suuri ɗum. Kannden ɓe mbi'ata moy meeɗen mo toonyaaki? Na aaya ka hulni sen. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nulaaɗo Allah wi'ata, "إنه ليس بذاك." Sey annabiijo wi'i, "Naa ɗum non dey. إنه ليس بذاك." Naa ɗum waato maaɗa toonyange mo on nufata toonyande non non ɗo. A'a, ɗum shirku on. On nanaay na, ألا تسمع إلى قوله تعالى, ila to annde a nanaay faade konngol A nanay faade konngol Jawmiraawo, waato hannde haa o yecci haala Lukman ɗum no wolwana ɓiyum na, ila qawli Lukman, faade konngol Lukman, libnihi, her ɓiyiiko. O wi'no: "Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim." Nder ko o wasata ɓiyiiko, o wi'i: "Ɓinngel am, taa hawtan Allah. Taa hawtan Allah be ko Allah tagi. Ngam shirku ɗum toonyannde maapindiire." Holli en zulmu ko nufete haa aaya suurawol ngola, ɗum shirku on. Hawtango Jawmiraawo seniiɗo rewra mo be ko o tagi, ngam tilmugo maajum her ɓernde ɓii Aadama, ko bo ngam majjere waato ɓii Aadama maajum, yo ɗum halakuye. To goɗɗo man maayri be man ni, kanko ka o halki tan, walaa huunde feere. Allah harmini aljanna dow maako ni, Allah wi'i. Yo annabo'en bo heɓaayi waato baawɗe seetugo mushrikiijo. Ɓe ngalaa waato hannde masalan duŋaye seetugo goɗɗo mushrik. Babu qawlihi inna Allaha indahu ilmu sa'a. Inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu inna Allaha alimun khabir. Suurawol Lukman man, aaya man on surniri ragare suurawol maajum. Allah wolwi haa ton gaybuuji jowi, kuuje birniiɗe jowi, walaa anndanɗo ɗe sey Allah. Kanjum aaya man o waari tarjama haa ɗo, kanko Imamul Bukhari rahimahullah. Tarjama ɗo to waɗi baabuwol o windi ɗum. O waddi hadiisewol les man kadi. Aaya man ko ka wi'i ɗo, Jawmiraawo her maako tan anndal nde darngal daroto. Walaa mo anndi nde darngal daroto, walaa malaa'ikaajo, walaa annaboojo. To a nani goɗɗo ɗo yewta, way duuɓi duya lutti ni, way darngal waɗan ni, ɗo ka o majjuɗo, ngam Islaama walaa sembe o ka haani waato hannde masalan ladbeego, laamiiɗo julɓe ladbanno mo. Walaa annduɗo ɗum, annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o anndaa nde darngal daroto, e mo anndata kadi. Allah yecci en walaa anndoowo sey kayum. Her yimɓe o wi'a ɓe darngal lutti duuɓi kaza, lutti lebbi kaza, kaza, ɗo ɗum mettuɗum masin. Haani yimɓe hakkiilo ka to e tawi huunde man yahay ɗo, nde ɓe mbaawata haɗgo ɗo ɓe umma tan ɓe acca mo o waaja juulurde feere mum. Waato wiigo hannde masalan lutti duuɓi kaza haɗi darngal darugo ɗum majjere. Walaa annduɗo ɗum sey Allah. Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anndaa ɗum, moy anndata ɗum? Ɗum ka ɗum gewte majjuɓe. Kanjum waato o wi'i Allah seniiɗo ka woni her muuɗum ilmu sa'a, her yimɓe anndal kam to anndina waato hannde inda ɗo, ɗum khabar. Nden waato kanjum on hanndina, waato ɗo ɗum haala yimɓe Arabiya. Hasru ɗon ɗon. Waato anndal darnga ka, anndal yaake darngal daroto ka pat sey haa Allah tan ɗum woni. Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam emaama o anndaa. Kadi annabiijo anndaa, moy mallum bo foti anndugo no darngal darirta? Yo kadi useni nder nasiha to ni ɓiɓɓe Aadama ɗo waajo huunde nde lattaaki. Nde ni yimɓe mbaawata haɗgo ta waaju kam, ta ɗum waɗa jokkirgol kam, umma le acca on man. Yo, naane ma, o ɗon no yecca yimɓe ko nafanno ɓe. Nden o wari o ɗo fewa ɓe, o wi darngal lutti balɗe kaza, darngal daroto, yimɓe njala. E mumini en noy ni? Waato ɗum ɗo ɗum haandaay. Waato ɗum nasiha on to ni goɗɗo ɗo fewana Allah, ɗo fewana Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, na huunde jalniinde. Ɗum huunde hulniinde on. Allah waɗan masiibo. Ta goɗɗo jaɓa non. Kanjum waato o wi waato anndal nde darngal daroto ka her Allah woni. Nde iyeende toɓata bo Allah seniiɗo on anndi nde iyeende toɓata. Yo yimɓeeji aalaaji météo ɗo na ɓe anndi nde iyeende toɓata. Ɓe yeccata ɗo, misaalu on ɓe yeccata. Ba to ɓii Aadama mo walaa aala man sam, to o yi nargewol nargini, o wi'an iyeende nde toɓan dow ko woowa. To nde ɗakki kaza bo nde saalan dow ko woowa. Yiiti on o wiiri non. Yo kamɓe bo non non, ɓe jarribi kuuko e aala hoy ɓe mbolwata ɗo, iyeende toɓan yaake kaza jango ɗo, fototira toɓa feere bo toɓata. Annduɗo nde toɓan fakat fakat ka sey Allah, walaa annduɗo ɗum sey Allah. Ɗon bo ni Jawmiraawo wi. E non non, anndugo ko woni e rengaaji rewɓe. Waato hannde ɓinngel gonngel nder reedu, waato daada muuɗum, walaa anndanɗo sey Allah. Misaalu man ni ɓii Aadama pat anndi, walaa mo foti waɗgo debbo mo danyata danya. Wattaako to Allah waɗi o dimaro o danyata, walaa lekki a watta o danya sam. Ɗiɗaɓol man bo, to o reedi man ɗo, walaa potanɗo wiigo waɗan ɓinngel man ngel latta gorgel, ko malla bo ngel latta deyel, walaa docteur man haa duniyaaru ndu. Yo ɗum ɗo he'ani goɗɗo, waato anndal goɗɗo jongitay ton sam. Walaa annduɗo ɗum sey Allah. Ban Jawmiraawo wi'i banni. E nonnon, walaa ɓii Aadama bo anndi ko tammi wargo jango. Jango ɗo, jango waato hande ko tammi wargo jango ɗo, to weeti kaza waɗan ɗo, sey Allah. Mo wi'i woli pat o woli ko o woowi tan, o woowi jango ɗo ni on waɗanno. Tina non bo o fewan tan, tina non bo waato sayɗanuuji fewi mo tan, o ɗon wondi be sayɗanuuji. Jawmiraawo seniiɗo wi'i walaa anndanɗo ko warata jango sey Allah. Ɗum ɗon nyiɓɓi, waato ko heedi yeeso ɗo walaa ko goɗɗo foti anndugo ko peetel. E nonnon, walaa anndanɗo haa leddi ndiye tammi maayoygo. Ko moye fu anndi maayan. Amma haa ajal mum yaalirta babal kaza ɗo walaa annduɗo ko moyjo. Yo ɗum fu jaahili'en ɗon mbaɗa ɗum. Ɓe mbinda ɗum, goɗɗo janga tamma ɗum anndal, upporo ɗum kayum waloojo kaza kaza, huɗa jeyaaɓe Allah saalihi'en, wolwa ko yiɗi. Ngam Islaama walaa sembe masalan. Woy waloojo ka anndi nde maayata. O anndi kaza o maayan, walaa annduɗo nde maayata ko gooto, Allah seniiɗo on wi'i ɗum non. Waato walaa annduɗo, waato hande leddi ndi maayata. Nden Allah timminiri aaya, "Inna Allaha alimun khabir." Kanko kam, kanko on annduɗo, anndal pantungal ɗum sifa Allah, alimu be khabir. Imamul Bukhari waddi hadisewol annabiijo sallallahu alayhi wa sallam tafsiri aaya ka en mbolwi haala muɗum ɗo. Dow hadisewol shaykhu maako Ishaq ibnu Rahawai. Ko waɗi mi dari mi wolwi mi banni ɗo, ɗum ɗo haa men on ya ikhwan. Demsunugo fewa yimɓe wi'a darngal daran nyande kaza ɗo, ɗum ɗon saka yimɓe. Ɗum pewe meere. Moyjo fu anndi ɗum pewe meere, walaa annduɗo nde darngal waran. Allah seniiɗo yecci en, amma nyande kaza, lewru kaza, nduuɓu kaza, kay ɗum kadi ɗum haalaaji, ɗum haandaay lencitango ɗum haa mallum'en, wooɗaay. Mallum'en on yimɓe tammata hisroto, koni ɓe lencitata pewe haa maɓɓe. Duuɓi hijra yotti kaza, darngal daroto, ɗum cemtuɗum. To Ishaq ibnu Rahawai, ɗum Sheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah, o tokkiti ɗatal Jarir, haa o yaari sahaaboojo hadisewol soometeeɗo Abi Hurayra radiyallahu anhu. Kanko go o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nyande feere o ɗo jooɗi haa yaasi. Yimɓe ɗon ɗo taari mo. Kana barizan linnas. O wurti o jooɗani yimɓe, o ferwi yimɓe fuu ɗo ngoni her maako, ɓe ɗon ngi'a mo. Sey nonnon goɗɗo feere wari. Iz atahu rajulun yamshi, sey goɗɗo feere wari ɗo yaha be kosɗe o waƴƴaaki. Asee ɗum malaa'ikaajo. Malaa'ikaajo Allah hokki ɗum sanjan. Kayum, waato waɗa nonde tagdi wonni feere, Allah hokki ɗum non. Be ginnaaji fuu. Ɓii Aadama bo waawataa sanjugo non. Waato sanja bana woni, ɓorta bana woni, latta huunde wonde ɗo waɗataako. Malaa'ikaajo go, waato hande ɓe anndaa ɗum malaa'ikaajo, goɗɗo mo ɓe anndaa wari ɗo yaha be kosɗe waƴƴaaki, ɓe ngi'i o yotti. Nde o yotti, o ƴewni, "Ya Rasulallah, ya Nulaaɗo Allah." O ƴami ɗum, "Mal imanu, ko wi'ete imanaaku kam?" Asee o yiɗi haa o ƴama annabiijo, annabiijo yecca imanaaku ɗum wangana sahaabo'en, ɓe annda haqiiqa imanaaku ɗum on haaje. Annabiijo ko anndi ɗum malaa'ikaajo. Sey annabiijo wi'ata ɓe yo imanaaku kam, wi'ata mo, jaabi mo, "Al imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa rusulihi wa liqa'ihi wa tu'mina bil ba'sil akhir." Ni riwaya hadisewol Abu Hurayra ngol ɗo ɗatal Ishaq. O wi'ata mo ko woni imanaaku kam non gonɗina Allah. Ko Allah wi ɗo a jaɓa, ta a sala a ɓedda, ta a usta bo, ɗum on gonɗingo ma. Allah wi huunde nde, walaa mo anndi e darngal daroto, a ɗo janga Qur'ana, a moodibboojo, a ɗo waaza yimɓe, a ɗo janga aaya man tum, a wari a wi an ka darngal lutti balɗe kaza, a anndi. E ɗume ɗo, to imanaaku man kadi? Kanjum o wino a nuɗɗina Allah, a jaɓana Allah imanaaku ɗo, ɗum gonɗingo Allah har ko Allah wi, wiyete imanaaku, na huunde wonde feere. A nuɗɗina Allah. Nuɗɗingo Allah ɗo, ɗuuɗɓe men ɗo wi'a a annda Allah ɗon. He'ay anndugo Allah ɗon. To a jaɓanay mo ko o wi, a huuway ko o umri, a hettay ko o haɗi, toy nuɗɗinanki man kadi, nga a wi o ɗon. Heeferɓe fuu to ƴemaama ɓe mbi'an Allah on tagi asama be leddi. Amma ɓe ndewata mo. Kanjum waato a gonɗinki Allah, annabiijo wi gonɗinki Allah e malaa'ika'en e gonɗinki malaa'ika'en Allah bo ɗon, ko ɓe ngi'ataake. Allah yecci en malaa'ika'en mum ɗon, mo en fuu ko huuwata. To nonnon nulaaɓe Allah, ɓe Allah sufti nder ɓiɓɓe Aadama nuli ɗo, ɗum jaɓango ɓe ko ɓe ngaddi diina, ko ɓe ngaddi woni diina. Ko ɓe ngaddaay bo pat ɓii Aadama wartirta ɗum diina, no o ƴoyri fuu, na ɗum diina. O wi waato e nuɗɗinki annabo'en annda ɓe njottini diina pat, ɓe suuɗaay ko no foti fuu. Ko moyjo ƴaa'i wi annabiijo sirri wayne nelal diina Allah nden haa ragare jamanu goɗɗo feere wangini o fewani annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To fewango annabiijo bo goɗɗo ɗum naadan ɗum yiite, ɗum hadisewol mutawatir. Annabiijo mo to a ƴaa'i, A wi annabiijo sirri goɗɗo gooto ɗum diina ko Allah rewrete. Nden waato kanko bo o yottini haa wayne be sirri, a wi ɗum annabiijo wi non, ɗum fewango annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo suuɗata nelal Allah. O yotti nelal Allah pat, o lutti eggitaago. To goonɗingo nulaaɗo Allah, nulaaɓe Allah sallallahu alayhim jami'an, wa liqa'ihi, e nuɗɗingo waato hande ummungal, fottugo be Allah. Nuɗɗingo nyalawmaare duniya ɗo timman. Ɓiɓɓe Aadama maayda, Allah lora ummitina tagle fuu hiito ɗe. To wa tu'minu bil ba'si. Waato hande masalan o wi wa liqa'ihi, e potal Allah. Ɗum woni o waade. Wa tu'mina, nuɗɗina bil ba'si ummugal al akhir. Waato hande ragarewal ko o wi'ata ɗo umminaaki, ummitaaki. Nden o wolwaay hoddiroore haa ɗo. Hadiisewol man babal feere ngol woni hoddiroore. Ko waɗata fuu be hoddiroore Allah. Nde annabiijo yecci banni, goɗɗo garɗo go wi'ata, "Ya Rasulallah, mal islamu?" Ko woni diina Islaama bo kadi, mi nani imanaaku kam. Annabiijo wi mo, "Yo, al islamu an ta'buda Allaha wa la tushrika bihi shay'an, wa tuqima as-salah, wa tu'tiya az-zaka al-mafruda, wa tasuma Ramadan." Ni riwaya hadiisewol Abu Hurayra ngol ɗo. Haa goɗɗi riwayaaji goɗɗi o banno shaykhu maako yecciri o ɓeddata. Haa riwayaaji goɗɗi o wolwi hajju. O wi'ata, "Ya Nulaaɗo Allah, ko wi'ete Islam?" Annabiijo wi'ata mo, "A rewa Allah, ta a hawtana mo ko ɗumejum. Shay'an ɗo ko iri ɗume. Huunde man no nde tilmiri fuu, ta dewal ma jongita dow maare." Dewal ɗo, al khawfu wa raja'u, hulugo yangada e tammugo hinnaye. Waato ko tagle waawata. Nden waato a hoo'a ɗum a jongita dow tagle haa hokka ma ɗum. Waato hande masalan ɗum ɗo, annabiijo wi'ata mo a rewa Allah, ta sirkana Allah huunde ko iri ndeye. Ndarna juulde bo, a ɓoosa juule jowi, a juula ɗe be waato no ɗe juuldete, kanjum on tuqima, o wi'a juule non non, ɓoosa juulde ɗo, juula ɗe yaake no ɗe juuldete. To, wa tu'tiya zakatal mafruda, ndokka zakka parliɗinaaka, ngurtina zakka bo, a hokka haa deydey ko Jawmiraawo wi a hokka, ɓe a hokkata. Wa tasuma Ramadan, suumoɗa lewru Ramadan. Yo, riwaya ka wolwaay haala hajju, haa riwaya feere woli kijja suudu Allah, nder baawɗo. Yo, ɗiɗo pat bolwaaɗi ɗi to ɓii Aadama acci ɗi o kiiteteeɗo haa duya ɗon ɗon. To kiita sariya ɗon o hiiteteeɗo. Sey hijjoore tan o wordete Allah hiitowa mo laahira. To ni hande o acci tawhiidi, o muminiijo, o irtoɗɗi, o mbare tan. Laamiiɗo julɓe mbara mo. To Islaama ɗon laami, julɗo on o fukkiti o mbareteeɗo tan, walaa huunde feere. To ni o wi o juulata wakkati bo non non. To wakkati saali o juulaay, o mbare. E non non, to o zakkata bo o haɓe. Zakka go hoose haa maako be doole, to o sali ko o mbaraama haa ton. Waato iyam maako meere, walaa diya. Non non to o wi o suumataako lewru Ramadan. To sey hijju on to o haa'ini o wi o hijjata ɗo ka o doolataake, Allah hiitu mo mo, kanjum ɓuri hulnugo hey. Sey goɗɗo go wi'ata, "Ya Rasulallah, mal ihsanu, ko wi'ete bo'onuki bo?" Annabiijo wi mo, "Al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak." Annabiijo wi mo, ko wi'ete ihsanu ka a rewa Allah ba to a ɗon yi'a Allah. To ni Allah tawi a ɗon yi'a mo, kanko kana o ɗon yi'e. Yo ko wonnon ɗo, waɗugo khushu'u haa kuugal dewal pat, yankinango Allah. To goɗɗo ɗon yeeso laamiiɗo duya, ndaa mo o ɗon jooɗi. Ndaa waato hande masalan, waato hande askar'en maako ɗon ndari be silaahuuji muuɗum. Ko o wi pat goɗɗo man na luutata mo. O ɗon sutotiri be laamiiɗo duya, o ɗon yi'a ɗum. Woodi baawɗe dow maako bo ko Allah waawni ɗum. Na o fota o waabo ɗum. Yo, non non o waɗata nder ɓernde maako to o ɗon waato rewa Allah seniiɗo. O yurita Allah seniiɗo baawɗo dow maako, waɗoowo mo ko yiɗi fuu. Innahu fa'alun lima yurid. Nden nden, waato hande surɗini non banni, waato haa ɓernde maako banni, o khashiya maako, waato kulol Allah, khushu'u maako wangi banni, ɗum wi'ete waato ihsanu gasi her maako. Ndewa Allah ba ta a ɗon yi'a Allah, Allah yi'ataako her duya. Ɗum fuu yimɓeeji ɗon pewa. Ɓe ngi'an Allah kaza kaza, Jawmiraawo yi'ataake her duya. Jawmiraawo yi'ete her aljanna ni ko Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i en. Muumini'en to naati aljanna yi'an Allah. Qur'aanu wi non, "Wujuhun yawma'idhin nadiratun ila rabbiha nazira." Mu'tazilinko'en majjiri ɗon. Jaahilinko'en ɓe anndaa ko ɗume yeeso e ɓaawo bo, ɓe mbolwa haalaaji ɗi ɓe anndaa, en mbi'a en mbaɗan waato ɓe ngi'an Allah her duniyaaru. Oh, e no ka warta. Annabi Muusa alayhi salam nder ulul azmi'en annabo'en ɓurduɓe, Muhammadu, Ibrahimu, Muusa kalimuhum. Wa Isa wa Nuhun hum ulul azmi fa'lami. Annabi Muusa ɗaɓɓiti yiigo Allah noy, Allah wi: "Lan tarani." A yi'oyta yam. To ni a yi'atam, hooseere nde tabita, hooseere sankiti lahaza. Yo Jawmiraawo gi'ataake her duniya. Ko annabiijo wi ɗo, rew Allah ba to a ɗonno yi'a mo, to a ɗon yi'a mo ɗo a fotay luutugo mo. To daraja ma yottay non bo, hirru to o ɗon yi'e kadi. To o ɗon yi'e ɗo dewal maaɗa wooɗan. Ɗin ko annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi. Qala ya Rasulallah, mata taqumu sa'a? O wi'ata, ya Nulaaɗo Allah, nde darngal bo daroto? O ƴami annabiijo banni. Qala, annabiijo wi, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Annabiijo wi, ƴamaaɗo kam wala kayum on ɓuri andal diininta ƴamɗo. Mi ɓurata ma andugo haala darngal. Na annabiijo andi o malaa'ikaajo. Ƴamol ngol a ƴami yam ɗo, na mi ɓurɗo mo andugo ngol. Mi wona mi anduɗo ko a ƴami yam ɗo. Yo, ɗo on en nabbahanata tum. Huunde to a yi yimɓe ɗo waaja yimɓe, ta waɗe kaza, sababu waaju no wa'i, yimɓe ɗo waɗa huunde man on. Amma yimɓe ɓe mbaɗata huunde, a wi ta waɗi kaza na meere. To mbaɗe kaza, yimɓe acci huunde man waɗay on. Ko waɗi mi wolwanta on ɗo, ɗum ɗon, en pat en ɗon nana. Yimɓeji ngara mofta yimɓe wi'a ɗo waaja haa juulurde, haa nafa ɓe, haa handita ɓe, fewa ɓe, wi'a ɓe darngal lutti balɗe kaza daroto, yimɓe bo jala. Waɗa kasetji ɗo, nane ko goɗɗo o wi'ata le. Na ɗum huunde jalninde, ɗum huunde hulninde on, nokkuure dewal nder en hulata Allah. Goɗɗo wari ɗo wi'a banni, yimɓe ummo tan nde wala bawɗe acca mo. To ummi ɓe cankiti ɓe ndillina haala sali, o jooɗa o waaju juulurde man kadi. Yo kanjum ɗum, wato hande masalan to ni goɗɗo ana andi o ɗo fewa zahiran, o wi darngal daroto lutti hande kaza, o pewowo tan, wala huunde feere, malla bo o saklaaɗo, hoore maako dimbi, o ɗo wola ko o anda. Yo kanjum ɗum o wi wato hande annabiijo wi wala ƴamowo, wato wala anduɗo, ƴamaaɗo wala, kayum ɓuri andugo diininta ƴamɗo, wato mi ɓurata ma andugo haala daraago darngal. Nden walakin se kay sa uhaddisuka an ashratiha, mi tammi ma yewtugo alaamaaji darngal kam. Annabiijo wi mo banni. Alaamaaji darngal kam annabiijo yewti pat, mawɗi be pamari fuu. Iza waladatil mar'atu rabbataha, fa dhalika min ashratiha. O wi to jeyaaɗo danyi jawmum, debbo danyi jawmum, ɗum alaama darngal. Holli en ase, wato wangugo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, nelal maako, neleeki maako ni ɗum ɓadaago darngal. Ko non jihaadi waɗi nder jaman annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, goɗɗo to naatay Islaama nangaama o maraama, to o maraama bo o sulete, to o sulaama bo o danyan ɓiyiiko ɗo, ɓiyiiko go latti dimo, nden sababu ɓiyiiko go o rimɗi. Yo ase, wato tafsirooɓe hadis wanginooɓe maana man ɓe wi sulaaɓe. Yo ase, ɗuuɗgo sulaaɓe yaake maajum ɗo ɗum alaama darngal. Kanjum o wi, iza waladatil mar'a, to debbo danyi rabbataha jawmum, fa zalika, ɗum ɗo min ashratiha, nder alaamaaji darngal. Ɗum waɗi jihaadi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗi, sahaabo'en mbaɗi, tokkiiɓe ɓe mbaɗi, sulaaɓe mbaɗi. Buutu meere en fuu meeɗen, ɓiɓɓe sulaaɓe ɗo heewi, anndaa ko wolwata fuu, masalan. Wato ɗum ɗo alaama darngal. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi to debbo danyi jawmum, ko woni jawmum ɗo? O ukki haa maral. Wato konu waɗi, jihaadi waɗi, o maraama. Nden marɗo mo go suli mo, danydi be maako, danydi be maako. Sababu danygol go o laati ummu walad, o rimɗi ngam muuɗum. To, wa iza kana al-hufatu al-uratu ru'usan nas, fa zalika min ashratiha. Nder alaamaaji darngal man fan annabiijo wi, to lattake yimɓe mamɓe, holɓe, kamɓe on ardiiɓe yimɓe. Wato ɗum alaamaaji darngal. Ɗo tafsirooɓe hadisewol man, sarhooɓe ngal, ɓe mbi'a yo, talaka'en to lattake kamɓe on ɗowooɓe yimɓe. Yimɓe ɓe ngalaa ko wonno sam, ɓe ngalaa hasabu be nasabu fuu. Nden kamɓe on latti, kamɓe on ardiiɓe, kamɓe on laamɓe yeeso yimɓe. Yo ɗum alaama darngal. Wato, iza kana al-hufatu, mamɓe ɓe ngalaa paɗe ngam talakaaku muuɗum, al-uratu, holɓe ɓe ngalaa kolte, kamɓe lattiti ru'usan nas, hoore'en yimɓe. Ɗum alaama darngal. Alaamaaji darngal ka ɗuuɗi ko annabiijo yecci, pawɗi, pamari e mawɗi fuu, amma seefugo wi'a lutti balɗe ni ka useni acce. To goɗɗo ɗo wi'a ɗum bo seede be maako, o hakkiilo maako sikaay, malla bo o hulataa Allah, o ɗo fewana annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Fa dhalika min ashratiha, ɗum sarɗiiji darngal, fi khamsin. O wi annabiijo wi fi khamsin, nder gikkuuji jowi, la ya'lamuhunna. Darngal ɗo ɗo nder kuuje jowi. Walaa mo anndata kuuje jowi man illa Allahu, koy na Allah. Nulaaɗo Allah on wi banni, la goɗɗo wi'a anndi, no o anndirta kadi? Walaa anndanɗo ɗum sey Allah. Sey Annabiijo janngi aaya suurawol ragare, waato ragare aaya suurawol ngol ɗo ɗo. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Jawmiraawo kam anndal darngal her muuɗum woni, walaa mo anndi ɗum sey Allah. Indahu arti, ilmu ɗo on faydata ɗum. Jawmiraawo kam anndal daraago darngal ɗo her maako tan ɗum woni. Wa yunazzilul gaysa, o ɗo tomna toɓo, anndugo tomnugo toɓo bo sey Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, o ɗo anndi ko woni rengaaji rewɓe bo, har deeɗirooɓe danyooɓe ɗon bo o ɗo anndi, walaa annduɗo ɗum sey Allah. Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan, nafsu ko nguyeewu, ɓii Aadama ko moy, o anndaa ɗume on o faggitoyta janngo. Janngo maako to weeti ɗo, hannde ɗo to ni janngo ko waddata, jemma ɗo tumbi hakkunde man, janngo ko waddata ɗo, walaa anndanɗo ɗum sey Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Walaa nafsu anndangu haa leddi ndiye faatoyto, toy on tammi maayoygo, walaa anndanɗo ɗum. Jawmiraawo timminiri aaya, inna Allaha alimun khabir. Jawmiraawo annduɗo, anndal masin, ɗum sifa maako on ilmu be, waato alimun be khabirun fuu ɗum sifaaji Jawmiraawo. Summan sarafa arrajul, sey goɗɗo go nde ƴami Annabiijo banni go sey dilli, o firliti. Fa qaala, Annabiijo wi'ata e ɓaawo goɗɗo go dilli, ruddu alayya, lorne mo na, ƴownite mo na. Ɓe kafti, ɓe waɗi teppo e nder maɗi, ɓe keɓta mo sam. Ɓe keɓta mo sam, o saayi. Annabiijo wi'ata ɓe, ɗum malaa'ikaajo on. Fa akhazu yaruddu, fa akhazu, ɓe naati mbi'ata, ɓe puɗɗi li yaruddu, ɓe tamma ɓe njokkan mo, haa ɓe tefa mo. Falam yaraw shay'an, walaa ko ɓe ngi sam. Annabiijo on umri sahaabu'en ba ɓe susɗiri ni goɗɗo koɗo wari waɗi banni lorne mo kam, wi'a da ɓe keɓtan ɗum. Ɓe haawalni sam, ɓe ngi'aay mo sam. Annabiijo wi'ata ɓe, haza Jibril, ja'a li yu'allima an-nasa dinahum. Ɗo ɗo na ɗum goɗɗo, ɗum Jibrila on wari dow suura ɓii Aadama, o wari ngam haa o anndina yimɓe diina muuɗum. O ƴama on nana banni. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال حدثني عمر بن محمد بن زايدة بن عبد الله بن عمر أن أباه حدثه أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: مفاتيح الغيب خمس. ثم قرأ: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Imaamul Bukhari rahimahullah waddi hadiisewol Yahya ibn Sulaiman, ɗum shaykhu maako, nder tafsiru suratu Luqman. O wi waato shaykhu maako Yahya ibn Sulaiman haddasni mo haa Ibnu Wahab. Ɗum tokkiti haa o yaari sahaaboojo hadiisewol haa sanadu man woodi kalam. Haala hay ɗum Umaru ibnu Muhammad na, ko Amru ibnu Muhammad, Muhammadu ka ibnu Zaida na, ko ibnu Zaid na, ko ibnu Zaid. Woodi kalam kesir. Goɗɗe ɗe on jogi ɗo, haddasani Amru ibnu Muhammad ibnu Zaida. E goɗɗe feere bo Umaru ibnu Muhammad ibnu Zaidin. Luura haa waato baaba Muhammad ɗo be Amru man bo ɗum Amru na ko ɗum Umar. Nassa ala zalika al-Hafiz. Imaamul Bukhari rahimahullah o tokkiti kadi haa o yaari sahaaboojo hadiisewol, ɗum hadiisewol Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Qala, qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo wi, mafatihul ghaibi khamsun. Omtorle birniiɗi kam jowi. Waato kuuje jowi walaa mo anndata ɗe sey Allah. Amma ko luuti jowi kam, goɗɗi kadi birniiɗi Allah ɗo anndini woɓɓe feere. Ba annabo'en, Allah ɗo anndini ɓe birniiɗi dow ɗatal wahayu. Haa o wi, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Nulaaɓe Allah kam, na kadi wahayu ɗo warana ɓe, ɓe ɗo ngecca birniiɗi. Ba annabi Isa, o yeccani yimɓe ko nyaamino e ko nyaamata e ko sigata, ɗum ɗatal wahayu. Non, waato hannde masalan, waato annabi Yusuf, wonno yeccino ɓe taawilu koyɗol maɓɓe. Ɗo ka pat ɗum ɗatal wahayu wara annabo'en. Yo jeyaaɓe Allah salihi'en awliya'ullahi bo, to To ɓe yecci huunde wirniinde ɗo, kamɓe kam naa wahyu. Kamɓe kam be ɗoyngol saa'i feere manam ko ilham. Ɓe semtan ɗum ma. Semtan yeccugo non. Ɓe ɗon ngecca huunde feere ko huusiti wargo. Amma kuuje jowi ɗe kam walaa annduɗo ɗe sey Allah. Ɗeyeeje ɗe Allah wolwi haa suurawol Lukman. En janngino haala man keenya. Nden annabiijo janngi aaya man: "Inna Allaha indahu ilmu sa'a." Allah kam, waato annduki darngal nde daroto her maako tan woni. Walaa mo foti anndugo ɗum ko moyjo. Allah heerni anndal man be muuɗum, walaa annduɗo ɗum, walaa annaboojo nulaaɗo, walaa malaa'ikaajo ɓaddinaaɗo. Nonnon tomnugo yeende. Yimɓe météoji yeccata yeende ɗo wara kaza, ɗo alaamaaji tan ɓe ngeccata. Bana goɗɗo mo walaa météo, walaa alaama man, na yi'an nargewol to ɗakki ni o woowino. Dow ɗabi'a tum to ngol ɗakki ni ngol toɓan. Yi'a yiita. Yo ɓe aman bo dow woowugo jarraba, ɓe jarribi aalaaji maɓɓe on ɓe mbi'ata kaza. Amma anndugo fakkar yeende toɓan sey Allah. Walaa annduɗo ɗum ko moy. E nonnon anndugo ko wonata nder rengaaji deeɗirooɓe bo. Ɓinngel ngel danyete, ɗum siwtuɓe na, ɗum gorko na, ɗum debbo na. Goɗɗo wi'an na ɓe mbaɗi waato ashi'a, ɓe mbi'ata radiologie, waato ɓe suurɗina ɓe ngi'a ɓinngel geetel ɗon ton. Ɗo kam pat, waato hannde yi yaake ngel gasi on. To a waɗi misaalu man ni a heftan, walaa mo foti waato waɗa debbo mo danyata no danya ngam o woni lekki, wattaako. Mo Allah waɗi dimaro danyata, danyata. E nonnon bo danyoowo bo walaa mo foti wi'go o ka danyan worɓe sorok. Waɗataako, sey ko Jawmiraawo yiɗi waɗata. Walaa annduɗo ɗum sey Allah. E nonnon, walaa mo anndi ko heɓata janngo be ko heɓata ɗum, ko moy. Walaa mo foti wi'go anndi janngo ka kaza on waɗata walla ni. To o yecci ma ni o fewi ma. Malla bo sayɗanuuji fewi mo. Waato yimɓe ɓuude en, waato sayɗanuuji fewata ɗum, janngo waɗan kaza, walaa mo anndi ɗum sey Allah. E nonnon walaa mo anndi har toy maayoyta, leddi ndi on waade heɓata toy maayoyta, walaa annduɗo ɗum sey Allah. Nden o waddi suurawol As-Sajda, tafsiru suuratu Sajda, suurawol mani Tatajafe. Suuratu Sajda, bismillahir rahmanir rahim, ngol ɗo mari sujidere nder maagol. To goɗɗo ɗo nafda Alqur'ani, ɗo jannga o yotti ton o sujida. Yo sujidere ɗum juulde sey be nangarɗam, ba nangarɗam juulde ni. Sey to goɗɗo won nangarɗam on sujidata ngam ɗum juulde. Sujidere woore bo, habbiraango o yarata ɗum on wooto man he'an. Ngo o ɓaŋtirta bo wooto. Wiyataake sey o habbira harminorgo nden o yara be ngoya, naa non. Yimɓe ɗo fita non. Jaahili'en woɓɓe feere ɗo wi'a yimɓe non. Yo, ɗo kam pat to on nani mi nabba hani ni haala man ɗo wartana en on. Yo, to goɗɗo o nafda Alqur'ani ɗo, habbiraango waato wooto o yaadata, kanko o sujidata wooto, o ɓaŋtira bo wooto, o silminta bo, wala assalamu alaikum. Yo, ni woni sujidere waato ko nder juulde bo, to liman ɗo ardi, yimɓe janngi, sujidi bo, yimɓe tokka mo sujida. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala Mujahid, haa juulde sirri, to liman sujidan, sey o holna aaya man, ta wahma yimɓe. To liman janngi suurawol ngol sujidere, masalan, ba wi'go haanay o waɗa non, ngam wahman yimɓeeji masin haa juulde. Kadi doole sey o holna deydey ton man kam. Wa qala Mujahid, Mujahid wi mahinin ɗo da'ifin laafuɗo. Waato ko won non Allah sifino waato no ɓii Adama tagra on min ma'in mahinin, iyam, waato ndiyam laafuɗam, waato toskiɗam ɗo, ɗawiɗam ɗum mani. Nutfatu rajuli ɗum ndiyam gorko. On tagi ɓii Adama. Dalalna ay halakna, min majjini ko halki. A iza dalalna fil ardi, waato heeferɓe on wi'a woy to ɓe maayi, ɓe ngarti leddi, ɓe nyoli, ɓe ummitan na. Wa qala Ibnu Abbas, Abdullah ibnu Abbas wi al-juruz. Waato al-juruz ɗum kalimawol nder suurawol man. Fil ardil juruzi, waato nder leddi njoorndi ndi funnata, ilal ardil juruzi. Ay allati la tumtaru, leddi ndi toɓantaake, ndi toɓo walaa her muuɗum. Asama man toɓata. Illa mataran, koy na toɓo, la yughni ngol botata, anha leddi man shay'an ko ɗume. Yahdi, yubayyin, wangina. Babu qawlihi, "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum." Imamul Bukhari bawwamni waato hannde o waddi aaya haa Allah sifi jeyaaɓe Allah juulooɓe jemma, tatajafa junubuhum anil madaji. Yimɓeeji ɗo ɗaani nden kamɓe bo ɓe umma ɓe ɗo naafa. Yo ɓe woodi baraja ɗuurka her laahira. Juulde jemma, na moye fu waawi ɗum. Waato hannde yimɓe ɗo ɗaani nden o umma kanko o ɗo waɗa qiyamul layli, yimɓe ɗo ɗaani. Moyjo fu ɗo fofta yaake man. O umma ragare jemma, waato bana sulusul akhir, o ɗo naafa, malla fi jawfil layl, caka jemma. Yimɓe fu ɗo woyti, ɗo ɗaani, ɗo fofta, o ɗo naafa ɗon, Allah waɗani ɓe mbarjaari ɗuundi. Kanjum o wi, wala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, nafsu fu anndata ko Allah sigani ɓe, ko suuɗani ɓe. Ukhfiya lahum, qira'aaji ɗon ɗon. Janngiraama ma ukhfi lahum. Nafsu fuu anndataa ko mi sigani ɓe. Ɗum qira'a mutawatira, ma ukhfi lahum. Qira'a Hamza, ma ukhfiya lahum, qira'atul jumhur. Nafsu fuu anndaa ko Allah sigani ɓe mbarjaari nder laahira. Waato ɗum woodi baraja ɗuuɗɗum ɗon, ɗon worɓe daɗotirta. Fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Yaake yimɓe pat ɗo woyti, ɗo ɗaani, ɗo jorda, ɗo hoyɗa, noy waato kanko bo o ɗo rewa Allah. O naafa, o sujida juunde, o dara, o janga ayaaje ɗuuɗɗe wani. Waato haa saka go, haa saka jemma go, haa saayre go, nden o timmina. Waato ɓurna fuu bo ɗo ɗaani. Waato dewal yaake yimɓe ɗo woyti, rewgo Allah yimɓe ɗo woyti ɓuri tilmugo. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تبارك وتعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. قال أبو هريرة: اقرأوا ما شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Imamul Bukhari rahimahullah o waddi hadisewol shaykhu maako Ali ibn Abdillah al-Madini. O tokkitini haa o yaari sahaaboojo hadisewol sowmeteeɗo Abu Hurayra radiyallahu anhu. Kanko filli ngol haa Nulaaɗo Allah, o jaɓi ngol haa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo Allah wi Allah mo mo'e mo ɗuuɗi njiidi, o ɓaŋgiiɗo, Allah seniiɗo o wi: mi sigani, mi siryani jeyaaɓe am saalihi'en huwooɓe kuuɗe booɗɗe, ko gite fuu yi'aay mbarjaari. Gite fuu meeɗaay yi'go irin maajum. Nofuru fuu nanaay irin maajum, nofuru meeɗaay nango irin maajum, ngam ɗuuɗgo maajum be wooɗgo maajum. Ɓernde bo numaay ɗum. Ɓernde ɓii Aadama meeɗaay numugo non. Ɓee ɗo man ɗon naafooɓe jemma, naafooɓe haɗooɓe hoore maɓɓe ɗoyɗi ngam Allah. Yaake man ɗo dewal ɓuri tilmugo, yimɓe fuu ɗon ngoyti. Nden bo walaa gi'anɗo mo. Riya walaa ton sam. Ikhlaasu ɗon ɗon, kanko feere maako be jawmiiko. Qala Abu Hurayra, Abu Hurayra wi, to on ngiɗi njannge ɗum haa suurawol Sajda haa Tanzilu. Haa Jawmiraawo wi: "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum." Waato nafsu fuu anndaa ko suuɗanaama ɓe, waato ko siganaama ɓe, min qurrati a'yunin, seyo. Min qurrati a'yunin, ɗum woni seyo, waato ko fewnata gite, waato seyo. Allah seniiɗo teddiniran ɓe darngal, waato mbarjaari ndi kowa fuu numataa irin maajum. Totton waato hannde jeyaaɓe Allah ɓurduɓe, ko moye fuu ɗon ɗon anndata goɗɗo ɓura.